Di mana pun kalian, hai para bupati, wali kota, pimpinan kabupaten, di mana saja, bangkitlah saudaraku, berikanlah kesejahteraan kepada rakyat dan masyarakat kita orang Aceh. Nyoe harapan. Bèk droeneuh jeuet keu peumimpin nyoe neudeungoe siat malam nyoe. Droeneuh nyang jeuet keu peumimpin bèk watèe neupeugöt ulang tahun kabupaten, ulang tahun kota. Bèk neujak peunari-peunari ureueng, bèk neupeugöt konser. Neubuka mata, neupakè utak, bèk nyoe nanggroe syariat. Jameun kon ka kupeugah, konser hanjeuet udép di Aceh. Tan soe deungoe, tak meunan singoh. Peumimpin bèk utak lagèe utak Yahudi lah. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wala talbisul haqqa bil batil." Bèk kajampu adok nyang hak dan nyang bateue bèk. Nyang hanjeuet teutap hanjeuet, bèk kagabong. Sakét that teungku watèe kukalon na teumpat-teumpat di Aceh merayakan kabupaten, ulang tahun kabupaten, peugöt pesta rakyat besar-besaran, undang artis-artis joget, peugöt mama ka ju inan. Ini bertolak belakang dengan karakter Aceh. Meunyoe nyoe han tatem teugah, ka meugoe-goe, meuploh goe ka kupeugah lam dakwah. Meunyoe nyoe hana tem cegah, neupreh akai tamong lom peunyakét laén teungku beuh. Konser akan ipeugöt secara merajalela inoe di Aceh. Konser nyan teutap akan ipeugöt di Aceh. Bèk neudeungoe haba kèe, tapi neuteken sigoe. Lagèe peumimpin droeneuh di sinoe, soe nan geuh? Peumimpin Aceh Timu nyan. Neujaga. Neujaga nyan. Nyang meunyoe hana lé gobnyan hana kutong teun dan kong-kong pane teungku gohlom teuntèe jak peureumeun rakyat. Lôn kupeugah bak droeneuh, lôn kupeugah, ta nyoe gohlom meurumpok ngon beliau meusigoe. Tapi kukalon kinerja beliau, ya Allah. Lagèe-lagèe sang neujok peumimpin nyang göt keu kamoe keu Aceh Timu. Mi geutem treun. Untuk pelayanan masyarakat nyoe ka meugoe-goe kupeugah Aceh Timu nyan neujaga peumimpin nyan saboh. Droeneuh bèk masalah ngon janggot, bèk masalah ngon janggot. Nyan jeuet pajoh khauri peumimpin nyan, walaupun meujanggot that meunan. Geubantu masyarakat, geubri pelayanan cukup lagak. Hayeue, bahkan beliau mempunyai akhlak yang luar biasa. Lôn galak that. Gobnyan akhlak geuh that. Teuingat lôn gak, meunyoe teukeudi bak posisi gobnyan nyan, kon gobnyan, lôn. Nyan tiep uroe keupala-keupala dinas hai teumé cok silom keu kupeugah nyoe. Nyoe, alah gobnyan. Ini kalau kedapatan yaitu sedang jam piket kalian tidak mengutamakan pelayanan kepada masyarakat, maka kami selaku pemimpin Kabupaten Aceh Timur ini akan mengambil tindakan tegas. Ya, nyang kalimat ureueng sikula ni, ya. Tapi meunyoe droe ku, nyan droeneuh di rumoh sakét, meunyoe ureueng geujak keunoe geujak meuubat, neulakèe administrasi, sementara nyawöng tidak tertolong, maka mulai uroe nyoe kujak lét mah keu saboh-saboh. Nyan droe ku. Ikei hana kutong bahasa mulon tuan, meunyan ni hana kutong ikei nyan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman daiman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundhirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin mi dan ayah, kaum muslimin sidang pendengar dakwah yang berbahagia, mari saban sari geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana nibak malam nyoe sama-sama geutanyoe rasakan akan kenikmatan dan berupa rahmat yang luar biasa yang Allah berikan, yang mana nikmat dan rahmat tersebut ka geutanyoe peroleh dari awal penciptaan manusia, baik itu geutanyoe atau siapa saja. Artinya, banbandum nikmat meliputi akan seluruh makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan hanya pandai menciptakan akan sesuatu, akan tetapi Allah Maha Bertanggung Jawab di atas ciptaan-Nya. Lheueh neupeujeuet geutanyoe manusia, juga Allah memberikan berbagai macam fasilitas dalam kehidupan. Hinan letak tanda Allah bertanggung jawab. Tidaklah Allah menciptakan sesuatu, melainkan Allah cukupkan baginya apa yang menjadi keperluan, baik di masa udeb, demikian adalah sesuatu yang akan geutanyoe peroleh nanti setelah kematian. Semua itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menunjang akan kehidupan bahagia dunia, menempuh jalur akhirat teuma. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, hanya saja geutanyoe manusia yang luput, yang lupa akan tanggung jawab kita sebagai manusia. Ingatlah bahwa geutanyoe taudeb di ateueh rhueng donya, mandum geutanyoe punya perjanjian dengan Allah. Tiba masanya, sampai masa tiba perjanjian, maka selesailah kehidupan di dunia, maka siap-siaplah kita akan mempertanggungjawabkan segala kegiatan dan kelakuan di kala udeb di ateueh rhueng donya. Maka Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tugas udeb adalah perbanyak amal kebajikan. Jangan pernah putus daripada rasa syukur terhadap apa yang telah Allah berikan. Coba lihat berapa banyak manusia tempo dulu, manusia-manusia sebelum geutanyoe. Dek na manusia yang kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jadikanlah itu sebagai rujukan, sebagai pelajaran bahwa hana manusia yang kekal udeb di ateueh rhueng donya. Semua kita akan kembali kepada yang hak. Karena kita berasal daripada Allah, maka tiba masa kita akan kembali pula pada-Nya. Persiapkanlah perbekalan untuk bekal geutanyoe menuju ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Coba lihat, sehebat apapun geutanyoe manusia, setinggi apapun pangkat dan derajat kita, ho ka ureuëng-ureuëng jameun, masa-masa nabi-nabi terdahulu, hayeue-hayeue that bak masa nyan, kiban hebat Karun, kiban hebat Fir'aun, kiban hebat Namrud, Haman, dan lain sebagainya. Coba tanyakan, di mana mereka sekarang? Makanya, sehebat apapun kita, Tentu saja kita semuanya berada di bawah naungan Allah yang Maha Kuasa. Segala sesuatu tempat kembali dan sandaran kita itulah secara vertikal kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jangan pernah kita merasa bahwa kitalah di atas segalanya, bahwa semua itu adalah datang daripada Allah. Tiba masa semuanya akan kita tinggalkan dan tiba masa kita akan kembali di hadapan Allah untuk mempertanggungjawabkan. Sineuk bulée nyang na bak tuboh payah tatanggong jaweueb singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karenanya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, bak taduek-duek tareunungkan siat, dek na nikmat Allah nyang ka tapakék. Mulai dari geutanyoe geupeujeuet lé Allah di dalam kandungan, sampai bak malam nyoe geutanyoe ka rayeuk, dewasa, ada yang sudah lanjut usia. Tapi kurangnya kesadaran, kureueng kesadaran geutanyoe untuk memahami siapa kita, di mana posisi kita, lalu ke mana tujuan kita. Soe lé geutanyoe, keupeue lé tanyoe udeb nyoe? Nyoe Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, bak taduek-duek taingat siat, "Ya Allah, untuk apa saya diciptakan oleh Allah?" Pertama sekali kita wajib bersyukur karena kita diberikan kesempatan hidup. Neubri lé Allah kesempatan udeb untuk tarasa bagaimana kenikmatan yang na di alam dunia, supaya kita tahu semua yang kita miliki semuanya milik Allah. Mandum atra Allah meutuah, hana atra geutanyoe. Ruh geupeupinjam lé Allah. Jasad tuboh nyoe masai daripada tanoh akan kembali kepada tanoh. Jadi tidak ada yang berkekalan melainkan amal perbuatan geutanyoe. Makanya, bak taduek-duek taingat kalimat, "Hasibu qabla an tuhasabu." Hitung-hitunglah dirimu sebelum engkau bertemu dengan hari perhitungan. Berapa banyak manusia yang telah menyesal ketika kembali kepada Allah hanya memiliki sedikit amal kebajikan ataupun bekal. Geutanyoe jiôh that perjalanan mantong mi meutuah. Mari sama-sama kita buka kesadaran kita bahwa udeb nyoe melalui lima alam. Limong boh alam mi. Taneuk lakée leubeh hana. Oi lôn bék trok bak limong juga tidak boleh. Bak limong boh alam sagai. Pertama, kita semua berasal daripada alam ruh. Mandum berasal dari alam ruh. Dari alam ruh, Allah pindahkan kita ke alam kandungan. Dari alam kandungan, Allah pindahkan kembali kita ke alam dunia. Nyoe geutanyoe ka na bak alam dunia. Jangan dilupakan dan jangan pernah terlupakan bahwa kita akan menghadapi dua alam lagi. Nyang ka talewati alam ruh, alam kandungan, alam dunia. Dua alam di hadapan kita telah menanti, alam barzakh dan alam akhirat kelak. Makanya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ini bukanlah tujuan akhir kita hidup di alam dunia. Tujuan akhir kita ialah nanti di negeri akhirat. Yang perlu kita pahami, udeb di alam akhirat leubeh jiôh jangka watée ketimbang udeb di alam donya. Alam donya taroklah tinggi that umu manusia 100 thon, tapi ka langka. Ka langka jinoe 100 thon hana pat tacok, sidroe dua na. Taneuk beu 150 ka hana ju. Meunyoe di Bireuen na sidroe ulama tuha, daerah Samalanga, na ulama tersembunyi hinan. Abu Latif, kalau saya tidak salah, ya. Siapa yang menjuluki beliau itu sebagai ulama? Allah yarham Abu di Kuta Krueng, Allahummaghfir lahu, keudroe nyan. Beliau yang merekomendasi kepada murid, ya, na ureuëng jak cok beureukat bak Abu di Kuta, kan? Abu memberikan rekom bahwa datanglah kepada sosok ulama tua, ulama yang penuh dengan keberkahan. Beliau berasal dari Samalanga, diberikan ciri-cirinya sebagai berikut. Ya, namun watée ka tabeurangkat keunan takalon, ternyata adalah sosok Abu Latif, kalau saya tidak salah, ék saah nyoe umu beliau leubeh kureueng 125 thon. Saah nyoe beliau mantong dalam keadaan sehat walafiat, dan selalu kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Taala, semoga Abu Latif terus diberikan panjang umur dan dalam keberkahan akan ilmunya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Ka langka umu-umu di ateueh 100 ureuëng syik lôn ya. Namun geutanyoe bak malam nyoe mi barangkadum jeuet. Ada yang 25, 30, 40, na yang 60. Tapi perlulah sedikit kesadaran bahwa geutanyoe semua punya perjanjian dengan Allah Subhanahu wa Taala. Manusia peugét perjanjian dengan Allah sekian thon taudeb. Lôn sekian thon ya Allah neubi watée. Nyan perjanjian kita dengan Allah. Beda dengan binatang. Ha, beda. Binatang beda. Binatang hana peugét perjanjian, Umi. Ya, hana peugét perjanjian. Kiban cit binatang troh ajal. Troh ajal binatang itu bagaimana? Maka suatu ketika, hayak, yak, hayak, hai, hai. Bèk, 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 bèk peugah-peugah lé ceramah ka jeuet. Piôh. Nyoe lôn peugah haba bunoe kon, ka peugah, ka peugah. Nyoe bèk lé, nyoe ka lôn. Tiga goe sapo, tiga goe sapo. Enteuk lé assalamualaikum, ka takat lé ka sampai beungoh hana upu. Ka piôh lé dah. Umi, binatang, suatu ketika kan Nabi Allah Daud alaihissalam teungoh dalam perjalanan woe daripada dakwah, ya, menyampaikan agama Allah Subhanahu wa Taala. Karena kelelahan beliau menjumpai akan sebatang pohon besar, maka dijadikanlah tempat beristirahat. Teungoh neuistirahat Nabi Allah Daud alaihissalam, neukalon bak-bak kayèe na jieu basa Aceh, ya. Jieu saboh ulat bulèe bak-bak kayèe tersebut. Bertanyalah dalam hati beliau, "Untuk apa Allah menciptakan ulat bulèe? Itu kan tidak ada manfaat." Karena meunyoe teupèh ngon manusia mudarat, ya kan? Ternyata mi meutuah yang berbahagia, Allah mengizinkan kepada ulat tersebut jeuet jimariet. Ipeugah haba ulat nyan mi meutuah. Jitreun keulayi berhadapan dengan wajah Nabi Allah Daud alaihissalam, peue jipeugah lé ulat, "Wahai Nabi Allah, wahai Rasul Allah, memanglah kamoe nyoe binatang. Kamoe nyoe hana manfaat, meunurot neukalon lé droeneuh, kamoe memang hana manfaat. Tetapi wahai Nabi Allah Daud alaihissalam, ketahuilah, kamoe nyoe dari pertama diciptakan oleh Allah. Tiep-tiep malam kamoe sabe berzikir kepada Allah. 1000 goe lam simalam kamoe berzikir kepada Allah. Dan ketika matahari mulai terbit di siang harinya, semua kami berselawat kepada Rasulnya Allah Subhanahu wa Taala." Maka malèe Nabi Allah Daud alaihissalam, ureuëng syik lôn. Batas umu binatang ketika mereka luput dari mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Binatang asai tuwoe untuk ingat Allah, binatang asai tuwoe zikir kepada Allah, maka tiba ajalnya dicabut kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi neukalon tanyoe mi, na manusia uroe nyoe lam siuroe 24 jeuem hana meusaboh watèe jiingat Allah, hana meusaboh watèe jisujud kepada Allah, tapi mantong Allah berikan umu. Ini artinya ialah Allah memberikan peluang kita untuk bertaubat. Neukalon dub na rahman Allah, ded na rahim Allah. Artinya, sebesar apapun dosa yang kita kerjakan, keampunan Allah jauh lebih besar. Makanya dalam Al-Quran neupeugöt bab taubat, neupeugöt surat-surat At-Taubah. Ini artinya seolah-olah Allah menyerukan, "Hai hamba Lôn, sebesar apapun kemaksiatan yang engkau kerjakan, hai hamba Lôn, sejauh mana langkahmu melangkah dalam kemaksiatan, kembalilah. Kembalilah kepadaku dengan jalan bertaubat, dengan sebenar-benar taubat. Tapeugleh droe teuh, tawoe bak lôn dalam keadaan bersih dan suci. Demikianlah Allah Subhanahu wa Taala melimpahkan segala rahmat dan kasih sayangnya kepada kita selaku umat manusia. Makanya, manfaatkan kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena umu nyoe mi meutuwah, sama kondisinya, sifatnya, meunyoe taneuk boh persamaan, sama lagée kartu HP mi meutuwah. Sama. Neukalon kartu HP asai ka tuwoe taboh pulsa, dia akan menghadapi kepada masa tenggang. Bak masa tenggang, rencana taneuk boh pulsa, tapi tuwoe. Ban tuwoe, tahu-tahu ka jiblokir gadôh jaringan. Demikianlah kita manusia. Umu yang Allah berikan, ruh yang Allah pinjamkan, marilah sama-sama kita menjaga, bék tuwoe taibadat. Karena ban tuwoe taibadat mi meutuwah, dia akan menghadapi masa tenggang. Apa itu masa tenggang? Kita akan mendapatkan, yaitu menghadapi masa-masa sakit. Dikurangi oleh Allah akan nikmat-nikmat tersebut satu persatu. Ureuëng syiek meutuwah, ayah yang berbahagia, ketika dalam masa sakit pun tidak ada perubahan, maka siap-siaplah kita akan menjumpai yang namanya kematian. Makanya tidak sedikit manusia yang telah menghadapi kematian, semua akan merasakan penyesalan yang luar biasa. Ya Allah, adak meumeutong neubi keuseumpatan, ya Allah, adak meumeutong na watée, adak meuneubi simeuk siat teuk, semuanya berangan-angan dan berandai-andai. Tapi bagaimana kondisi kita pada malam ini? Masih diberikan kesehatan dan kesempatan. Maka harapan kita bersama, marilah kita menuai nuansa-nuansa yang serba dalam ibadah, yang semua itu nantinya akan diberikan imbalan berupa bekal untuk geutanyoe kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, salam ma'assalam sama-sama pula kita persembahkan, kita kirimkan dalam pangkuan kemuliaan anak manusia, yaitu manusia yang menjadi pilihannya Allah Subhanahu wa Taala, yang menjadi kekasihnya Allah, yang merupakan khataman nabiyyin, penutup daripada sekalian nabi. Ini semuanya telah dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala jauh sebelum dunia ini diciptakan. Sigohlom geupeujeuet donya, sigohlom geupeujeuet syurga, gohlom geupeujeuet neuraka, semua ini belum ada. Tapi ini semua sudah ada dalam ilmunya Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, walau banyak manusia mengandai-andai, berkeinginan untuk menjadi nabi, tapi semua itu tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek lôn, bagaimana kemuliaan yang Allah berikan kepada nabi kita? Walau bak manusia sendiri na ureuëng nyang menghina, menghina nabi dan keluarga nabi. Nyoe bék na di teungoh-teungoh geutanyoe mi. Wajib hukumnya kita memuliakan Nabi Muhammad dan mengagungkan. Kenapa? Karena Allah sendiri mengagungkan kepribadian Nabi kita yang mulia. Apa kata Allah? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguh engkau, wahai Muhammad, memiliki, yaitu akhlak yang begitu agung sekali, perilaku yang luar biasa. Ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng syiek lôn yang meutuwah yang berbahagia, sama-sama kita doakan kepada Nabi yang mulia. Mudah-mudahan Allah senantiasa mencurahkan segala bentuk nikmat, rahmat, sejahtera, kasih sayangnya kepada Nabi yang kita cintai, Habibina wa Syafi'ina wa Dhukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kiranya pula Allah mencurahkan kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian, Demikian kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, hana pernah tuwoe kita doakan kepada ulamauz zaman, ulama-ulama yang mantong Allah peusinggah, mantong Allah pertahankan di teungoh-teungoh geutanyoe masyarakat Aceh pada umumnya, yaitu senantiasa kita doakan para alim ulama, baik itu ulama yang na di Aceh atau di luar Aceh, yang beriktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, agar selalu diberikan lindungan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah peujiôh dari segala mara bahaya dan fitnah di akhir zaman. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada abi, abati, abana, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na di seputaran gampông Seuneubok Baci nyoe. Tameulakée bak Allah, gurée-gurée geutanyoe senantiasa selalu diberikan kesehatan dan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam menyampaikan, menyebarkan ajaran agama Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada pimpinan keagamaan, baik itu imum mukim, imam masjid, istimewa teungku imum nyang na lam gampông geutanyoe atau gampông sekitar nyang ka trok keunoe, sama-samalah kita muliakan. Karena jerih payah kinerjanya mereka ini untuk terus mencerdaskan aneuk-aneuk bangsa Aceh daripada pengaruh-pengaruh jahiliyah. Inilah fungsi teungku imum atau tokoh agama yang ada di seputaran kita atau lam masyarakat. Maka sama-sama kita hargai, kita hormati, dan kita cintai tokoh-tokoh agama tersebut. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada pimpinan pemerintahan tingkat gampông geutanyoe yang mulia, Bapak Geuchik yang kita cintai, demikian Ibu Geuchik dan keluarga. Semoga pimpinan dalam gampông geutanyoe, Bapak Geuchik dan keluarga, beusabe neubri lindungan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada perangkat-perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lhée uroe juga kebagian. Artinya, sama-sama kita untuk membangun gampông geutanyoe dari berbagai hal. Ya, lebih-lebih itu yang mengambil peuhen tugas, yaitu para pemuda. Maka kepada para pemuda, kita doakan beserta ketua pemuda, kompaklah, jalinlah persatuan dan kesatuan yang kokoh, supaya tidak mudah untuk digoyang-gayi oleh orang-orang lain untuk merobohkan kekuatan kita di tengah masyarakat. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sebenarnya dalam masyarakat, seandai kata para pemuda dan ureuëng tuha nyoe kompak, nyoe hai tamong peunyakét laén mi. Cuma karena geutanyoe uroe nyoe ka meukelompok-kelompok udeb lam gampông, makanya mudah itamong bab-bab laén, peunyakét-peunyakét laén untuk jiobok-obok kesatuan kita lam gampông. Padahal kalau kita mau memahami, lam masyarakat paling utama berikan dukungan kepada para pemuda. Apabila anak muda sudah mudah untuk kita koordinir, ya, untuk kita arahkan, maka hai tamong aliran-aliran laén, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Nyoe meunyoe aneuk muda teungku kurang perhatian dari orang tua. Ureuëng tuha seolah tidak memberikan kuasa, kepercayaan kepada para pemuda. Inilah awal daripada Terbenturnya sesama sendiri kita di dalam masyarakat, sehingga terjadi perpecahan. Óh lheueh nyan mulai teuk meurancang, nyoe aneuk muda kana pilihan droe, ureuëng tuha kana pilihan droe. Semakin hari kita bukan semakin kompak, nyang na semakin pecah. Itamong aliran gob, itamong bisikan gob. Nyoe kon meunoe nyang gét. Gobnyan cit han jeuet keu peumimpin, jak tausung laén. Nyoe akan terus berbenturan. Tapi kalau kita memahami konsep dasar, ayolah kita bersatu. Berlainan ketika ajang pemilihan itu biasa. Itanyoe pro keu A, itijih pro keu B, silakan. Apalagi kan di Aceh teungoh musim that nyoe. Di mana tempat saya berpidato kan, lôn deungoe cit teungoh piléh-piléh keuchik. Nyoe hak prioritas kepada kita masyarakat. Dan, ya, kita sarankan kembali kepada tim ses. Nyoe nyang le paké ureuëng sitok gara-gara tim ses. Tamong lam masyarakat, peugah keburukan pimpinan blah deh, nyang blah deh pun meunan peugah keburukan gob. Pakon han tameutôb-tôb, Teungku? Hana manusia nyang hana brôk beuh. Hana. Mandum manusia na brôk beu teusapo na. Karena yang suci, bersih, mulia, sempurna itu tidak lain dan tidak bukan ialah para nabi dan rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Watée taneuk peugah gét si A, bak si B na si gét. Nyoe sabe bansa teuh, 'et piléh keuchik ka tameuklok, Teungku. Kiban cit taneuk piléh peumimpin singoh. Meunyoe inoe kon ka tapaké, Teungku, keunan neupreh teuh ukeue. Hana payah roh gob. Seb ka seb diobok-obok. Yang penting dalam masyarakat mi jangan ada saling menjatuhkan. Karena ketahuilah, nyang tapeubrôk nyan bansa Aceh. Jéh nyang tasanjong pun bansa Aceh. Kenapa tidak kita sanjung semuanya dalam kebaikan supaya peukheun ranah kehidupan kita diarahkan oleh Allah kepada serba kebaikan? Inilah permintaan dan harapan kita bersama. Tim ses, ilôn neukeurija aju. Cuma ilôn beuôk lôn sarankan kepada tim ses-tim ses pemilihan-pemilihan keuchik di mana pun kalian berada. Ya. Dak jeuet tanyoe nyang jeuet keu tim ses, ya. Nyoe neudeungoe bacut. Tanyoe nyang jeuet keu tim ses lam gampông, neudukong barangkaho jeuet, tapi sifeuet bék lagée sifeuet asée. Nyan bak manusia na sifeuet, sifeuet asée, pat lai jok tuleueng, gét that ureuëng nyan. Meunyoe hana ijok tuleueng, hana gét. Nyan kan deuh that meusifeuet asée teungku. Nyan duek bak sagoe tumpôk peugah teuh, "Ikée beumaté han kutôb calon nyan beuh, han kutôb kée jih. Jih hana keubaikan teuku, hana gét jih." Barang keupeue kheun boh béh ju keudeh. Singoh itik tuleueng sikrek teungku, man saboh bak rumoh jih nyang mita bu. Nyoe sifeuet asée. Maka jih nyan bék na sifeuet dan karakter nyan bak manusia. Meunyoe jeuet keu tim ses, bék peubrôk gob. Masalah droeneuh mita tuleueng, hana meucéh bak calon keuchik tadi. Hana meucéh bak calon ka barang kasoe tadi. Tuleueng nyan dak barang kapan teumé, tapi karakter anda sebagai karakter anjing nyan hana pat taubah sampai maté ni singoh meukarakter nyan. Ubah nyan sifeuet nyan. Nyan harapan. Ha, tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, lakukanlah kinerja kalian sebagai tim ses, beumencerminkan ureuëng meuagama. Bék bak mentang-mentang ijok tuleueng sikrek barô péng 50 ribée, rata rumoh ureuëng untuk neujak peubrôk calon laén, nyan hana gét droeneuh. Nyan neuingat, neutanda. Bék that neumuabéh ngon gara-gara calon keuchik uroe nyoe, neumuabéh neubeudôh duek untuk neujak seueb ureuëng laén. Gob lheueh iteumé jabatan selesai, hana urusan ngon geutanyoe. Tapi apa metode yang telah kita ciptakan membuat keretakan di teungoh-teungoh umat? Tapeukaco ureuëng. Pane lagée nyan adalah metode-metode yang diajarkan dalam Islam. Tujuannya ialah untuk menyatukan kembali keretakan yang telah ada, pertikaian yang kana lam masyarakat. Marilah sama-sama kita hapuskan dengan momentum persatuan dan kesatuan kembali umat Islam di teungoh masyarakat. Itulah harapan kita bersama, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Makanya, teudeungoe kalon kondisi Aceh uroe nyoe, meunyoe tatem meugét, maka gét. Meunyoe han tatem meugét, Kon meutamah göt, nyang na meutamah anco, meutamah tampaki sabe-sabe keudroe teuh. Bapak Ibu, Mi dan Ayah yang meutuwah, hadirin yang berbahagia. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe yang berhadir, baik gurée pimpinan majelis taklim. Alhamdulillah, Abi juga hadir bak malam nyoe, merupakan alumni dari Kuta Krueng yang sama-sama kita doakan Abi dan keluarga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Demikian kepada panglima kamoe yang turut hadir bak malam nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe nyang ka berhadir nibak malam berbahagia nyoe, kasat niat kita ialah untuk semata-mata menyemarakkan acara yang diselenggarakan oleh panitia dan masyarakat, beuneuplé rahmat daripada Allah dan berhadir keredaannya Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Ureueng syiek lôn pajan maulid inoe? Peue ilée mantong tahe na teulông? Hanjeuet nyoe Teungku. Peue syiek tahe lom? Enggak, bunoe na si nyak tanyoe Teungku protokol. Hana kuteupeu-teupeu lakab ka geuh, Al-Mukarram, Al-Muballigh, Al-Fadil, Al-Abih, Al-Madu. Bak nan ka salah. Ka Teungku RK Putéh. Soe boh RK Putéh ho? Gata meuramah. Rabeh dakwah mim dua, sabe lôn sampaikan. Ilôn, hai, lakab, keunan lakab. Teungku Putéh RK. Teungku Putéh RK. Cuma bèk tanyong, Teungku nyang trok ijo goh meulayeue. Nyang bèk tanyong. Nyang item teupat. Ha? Nyan nan jameun ju neukira ju watèe lam dayah jameun kan. Memang hai agak-agak ganceng bacut cit. Pakon na Teungku Putéh, pakon na Teungku Putéh. Soe boh. Watèe nyan lam dayah mi lôn peugah CBO. Lam dayah watèe nyan. Karena kondisi konflik, lôn tamong dayah leubeh kureueng thôn 98. Oleh nyan tiba-tiba malam dikop dayah. Karena kan thôn sikureueng-sikureueng nyan teungoh panah dah nyan. Bertuhun lé krisis moneter masa Soeharto Orde Baru, oleh nyan ka jatuh Soeharto kan referendum besar-besaran, ya kan? Nyan ka mulai jikop dayah. Jadi ka kureueng bak dayah, pane na ureueng jeuet dong droeneuh teungoh masa-masa nyan kan, gadôh ureueng watèe nyan. Maka kamoe gét biasa, padum droe nyang sagai tinggai lam dayah watèe nyan, kegiatan aktivitas seperti biasa kan. Muhadharah gét biasa aju. Beuet gét biasa aju meunan. Jadi, rupa jih bak saboh malam teungoh muhadharah nyan, soe-soe nyang geumeuhôi nama, hana lé ureueng. Ureueng kai balap. Hai jeuet dong bak dayah. Soe nyang geumeuhôi, hana ureueng. Maka mulai singoh peugah rapat. Nyoe droen Teungku keu lôn. Droen Teungku neupimpin siat menjadi ketua muhadharah. Droeneuh sebagai ketua muhadharah. Lôn peugah bèk lôn ayah jeuet. Watèe nyan pimpinan kamoe Ayah Ibrahim. Ya, meunyoe jinoe beliau nyan tinggai di Desa Gudong Tampu. Teungku Ibrahim Agani. Ya, ureueng Matang Kuli, nyang pimpinan dayah kamoe watèe nyan, beliau neukheun bak lôn, "Taduek gata keu ketua muhadharah." Ka keujeuet ju ureueng laén pih tan. Bah, meunyoe na ureueng laén, Teungku, ha, mungkin geutanyoe ju. Sabab deuh that bangai tanyoe kan. Maka jadehlah ketua muhadharah. Neupeugah lé Ayah Ibrahim, meunyoe na nyang berhalangan, nyoe beujeuet neutôb lé droeneuh acara geutanyoe, muhadharah nyoe hanjeuet, bèk kobong lah. Bèk kobong. Jadi, watèe na, watèe tahôi ureueng hana, nyoe ék ju droeneuh keu geulantoe. Ha, jadi hi terisi meunan lagak acara. Gèt. Mulai itu minggu keu muhadharah lom. Watée hana ureuëng ék, geukheun lé gobnyan. Teungku Putéh, ék geulantoe, bék sampai kobong. Ilôn nyan barô phon duek kudeungoe nan nyan. Ka kuduek keudroe kukon lôn. Teungku Putéh. Hana lôn jeuet ék ilôn sabab kon nyan nan di tanyoe kan. Ikheun lé ngon lôn ateueh balée. Teungku sang droeneuh geuyue ék nyan. Kon, kon. Pane Teungku Putéh geuh ék? Pan pane man Teungku Putéh laén meunoe? Ilôn gohlom lôn ék nyan. Geujak Ayah Ibrahim geudong bak binéh balée lôn kamoe duek nyan. Geutunyok-tunyok ateueh lôn. Peue hana deuh tadeungoe nyoe? Hana deuh tadeungoe, ka padum goe ka kumeuhôi. Soe ayah meuhôi? Boh ci tapike-pike siat, dubnoe santri inoe lam dayah nyoe nyang paleng putéh soe nyoe? Ah, meuramah ék droe ku. Oh, beuti lôn ayah. Oh! Nyang kuputéh, nyang keu nyang paleng putéh nyan, ék ju. Nyan bak meupeugah-peugah meunan Teungku, sehingga jadeh. Idong nan kuputéh, kuputéh, kuputéh sampai uroe nyoe. Nyan tanyong teuh droeneuh, mah na putéh, hai tapeutepat nyan. RK nyan, tapi nyoe bèk neupeugah bagoe. RK nyan nan ureueng syik lôn. Nyan singkatan dari sebuah nama. RK nyan Rajkumar, disingkat menjadi RK. Nyan cerita nyan panyang that-that. Meuseu droeneuh disinoe, cit bèk meuneupatéh pih haba lôn Teungku, neutanyong bak Abu di Paya Pasi mantong. Nyang mantong tanyong bak Abu di Paya Pasi kan. Abu neutusoe ureueng syik lôn. Jameun neuteurimong hidayah inoe di Aceh. Tapi itu panjang kisahnya ureueng syik nyang meutuah nyang berbahagia. Kan bèk lé taceukeut keunan. Supaya hai bacut mantong keu tatupat asal usul sumbernya sudah jelas, deal. Jadi hana lé panyang dalam bab nyan. Ureueng syik lôn, pajan maulid inoe? Ka lheueh. Alhamdulillah. Ureueng syik nyang meutuah nyang berbahagia. Neukalon di Aceh mi, walau keudeh hana le ureueng hafai nama-nama keturunan Nabi, tapi ata nyoe penting that sebagai akidah. Ya, wajéb tapasoe akidah nyoe bak tuboh aneuk-aneuk keturunan Aceh. Beupaham siapa itu Nabi Muhammad. Bèk sabe-sabe geutanyoe mi, na uroe nyoe ureueng nyang mantong peunasaran. Peue peunasaran? Pakon lé sabe-sabe tiep-tiep thon, sabe-sabe maulid, sabe-sabe maulid, sabe-sabe maulid. Na ureueng Teungku nyang leupah tutoe, nyoe bahaya. Bahaya. Di Aceh na ureueng nyang peugah, "Keupeue siat-at taperingati Maulid Nabi? Untuk apa?" Artinya, dubnan keuh rasa bersyukurnya kita kepada Allah. Yang pertama, Allah menciptakan atau neupeulahé sidroe nabi nyang mulia. Yang kedua, kita termasuk daripada umatnya. Supaya tiep-tiep thon na soe peuingat, na soe peugah, na soe peuturi Nabi Muhammad bak geutanyoe, mi meutuah. Makanya jangan pernah bosan. Dakwah memperingati Maulid Nabi, sabe-sabe geupeugah syarahan-syarahan tentang keluarga Nabi, bagaimana kiprah perjuangan Nabi. Kita lebih paham, lebih mengenal, dengan lebih mengenal Nabi, maka lebih besar pula rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neukalon uroe nyoe, walaupun hana mandum teumpat kan, tapi masih banyak juga di Aceh ureueng nyang salah anggapan terhadap Maulidin Nabi. Peugöt khanduri Maulid Nabi ialah untuk membuktikan seberapa besar cinta kita kepada Nabi Muhammad. Dubnan teu Teungku. Ata peugöt khanduri Maulid kon cuman untuk menganggar-anggarkan anggaran. Kon tajak peugah bak gob, "Ilôn na kupeugöt khanduri keu Nabi," kon. Dit na neukorbankan sebesar apa, maka demikianlah penampakan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ureueng hana yom bacut, Mubacut hana yo geuh. Ilôn nyoe keu Maulid Nabi eunteuk 500 ribèe. Ilôn nyoe keu Maulid Nabi iték kana limong boh. Geupeursiapkan hana yo gobnyan. Pakon? Karena nanti di akhirat mereka tahu dan paham, tidak ada sosok manusia manapun yang dapat membantu kita untuk menyelamatkan dari siksa neraka, untuk memberikan syafaat kepada kita. Hana mi. Jeuet hebat that ureueng laén. Ayah tanyoe sayang that keu tanyoe, tapi hana mampu untuk memberikan syafaat, pertolongan di negeri akhirat, hana. Bahkan nabi-nabi yang lain, di dalam riwayat-riwayat nanti kita ceritakan, neukalon mi meutuah. Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa alaihissalam. Tidak ada satu nabi pun yang dapat menolong kita manusia. Tapi ketika nyan, ketika hana lé ureueng yang dapat menolong, kita lihat tiba-tiba datanglah sosok mulia, seorang pemuda, yaitu Nabi yang kita cintai hari ini, yang kita berkorban untuknya. Tiba-tiba beliau datang antara syurga dan neraka. Hinan beliau sujud di hadapan Allah. Han neubeuet ulèe droeneuh nyan, han. Kecuali Allah mengatakan, "Muhammad, geunaséh lôn, angkat kepalamu, anakku." Nyan bahasa kita, ya. "Neuk, tabeuet neuk ulèe gata, putra neuk talakèe." Neupeugah lé Nabi, "Ya Allah, bèk neuputoe umat lôn deungon apui nuraka, ya Allah. Ya Allah, neubi idhin keu lôn, ya Allah, untuk lôn bi, yaitu syafaat kepada umat lôn." Geulakèe idhin lé Nabi bak Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian Allah sayang kepada Nabi, Allah cinta kepada Nabi. Makanya permintaan Nabi itu dikabulkan. Ureueng syik lôn, Nabi geutanyoe khawatir. Dak jeuet bèk na umat beliau yang meuseuntuh dengan apui nuraka. Demikianlah sayangnya. Nyan hana peue talakèe bak nabi laén, Teungku. Karena semua ini adalah pertanggungjawaban nanti di hadapan Allah. Bak Nabi Adam, i kamoe juga na tugas. I kamoe pun na hal uroe nyoe yang mesti kamoe jawab di hadapan Allah. Demikian kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Demikian kepada Nabi Musa alaihissalam, Nabi Isa. Tapi neukalon bagaimana kecintaannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mi meutuah. Bak uroe bangkét, Nabi adalah manusia pertama dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lagèe nyan neubangkét, mi meutuah, tetap umat yang ditanyakan. Umat nyang neutanyong, mi. Karena dalam riwayat, lagèe nyan Allah perintahkan kepada malaikat Jibril alaihissalam, lheueh geupanco mandum donya nyoe, mi, geupanco mandum lé Allah nyoe. Hana sisa, hana. Semuanya diluluh lantakkan oleh Allah. Nanti coba nanti sama-sama kita pelajari ayat Al-Zalzalah. "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Ketika Allah menggoncangkan dengan goncangan yang begitu dahsyat, donya nyoe geuyok-yok lé Allah, mi meutuah, gunong bertabrakan, planet-planet semuanya hancur. Ie di darat, ie nyang na dalam gunong bertemu dengan air yang na di laut, mi meutuah. Saling bertemu dan saling bertabrakan, semuanya hancur dan dibinasakan semua oleh Allah Subhanahu Wa Taala. "Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha." Maka semua ini akan bertabrakan dan hancur dibinasakan. Berkeping-keping, semuanya berhamburan ibarat terbangan kapas. "Wa qalal insanu ma laha." Maka ketika itu manusia semuanya mengatakan, "Ma laha?" Peue treuk lé nyoe, pakon meunoe, ada apa ini? Pakon meunoe? Semuanya dalam kalimat yang sama. Inilah hari yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, telah tiba masanya. Ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia. Lheueh geupanco mandum, mi, sisalah bak watèe nyan makhluk hidup yang tersisa, Iblih dan para malaikat. Adapun geutanyoe-geutanyoe ka awai, hana lé, Teungku. Allah panggil malaikat Izrail. "Izrail." "Na lôn, ya Allah." "Soe nyang mantong tinggai, Izrail?" Karena catatan kematian kan semuanya ada di Izrail. Nyang meunan ureueng syik lôn. Watée phon geubagi tugas laju nyan. Phon that geubagi tugas. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Empat ya. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Lheueh neubi tugas kepada malaikat Jibril, diberikan tugas kepada malaikat Mikail, juga diberikan tugas kepada malaikat Israfil, tetapi kepada malaikat Izrail hana geujok lom mi. Dipeugah lé Allah, "Izrail, ci takalon ipat nyang paleng manyang. Lagée parék, lagée parék, u ateueh langét ureuëng syiek lôn, u ateueh, jiôh that. Lagée beuntuk lueng parék meunan. Lam parék nyan Teungku, Umi, lagée jipo saboh aneuëk kaméng warna itam. Lagée aneuëk kaméng warna itam teungoh jipo meunoe." Neupeugah lé Allah, "Izrail, ci kalon." Geukalon ban peuet droe malaikat, Jibril meulihat, Mikail meulihat, Israfil meulihat, juga Izrail. Ban keupeuet droe malaikat nyoe mi meutuah, geumeutar. Tuboh meukhot-khot mi meutuah, geukalon aneuëk kaméng itam bunoe. Teumakot. Neutanyong lé malaikat Izrail, "Ya Allah, peue makhluk nyan ya Allah? Pakon teukamoe kalon rasa tuboh geumeutar dan keutakutan?" Neupeugah lé Allah, "Izrail, itulah yang dinamakan dengan kematian. Kematian itu berupa makhluk dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala." Maka Izrail kan teupeue nyan. Nyoe sang geuneuk jok tugas keu lôn. Neupeugah lé Allah, "Izrail, cok." Han geujeuet cok mi meutuah. Takalon mantong teumakot. Namun Allah Maha Kuasa di atas segalanya. Neupeureudam keutakutan nyan bak Izrail. Neupeugah lé Allah, "Izrail, itu tugas anda. Cok." Hana geuteu'oh cara cok teungku. Neupeugah lé Allah, "Izrail, ulurkan tanganmu." Neujok jaroe malaikat Izrail mi meutuah. Neujok meunoe. Maka binatang nyan pun terus mendekat dalam genggaman Izrail. Peue nyan? Itulah kematian. Maka Allah neupeumiléklah kematian kepada malaikat Izrail. Neupeujok bak malaikat Izrail. Makanya, geupeumilék akan kematian kepada malaikat Izrail, maka taseubut lé geutanyoe akan Malik Mawot. Malik Mawot, geupeumilék nyang bahasa Aceh. Kan, meunyoe Malik, Malikul artinya raja kan? Malik artinya raja. Nyoe watée taneuk kheun ngon bahasa Aceh. Ya, Malik Mawot. Allah peumilék akan kematian kepada Izrail alaihissalam. Maka ketika nyan dipanggil oleh Allah. Watée ka geupanco nyang mandum, geutanyong lé Allah, "Izrail, soe nyang mantong tinggai?" "Iblih, ya Allah." "Iblih, tarék semua nyawa mereka. Uroe nyoe hanjeuet na nyang udeb. Ubena nyang udeb wajéb maté bak uroe nyoe, hai Izrail beuh." "Gét, ya Allah." Umi meutuah, Iblih watée deungoe pernyataan malaikat Izrail, mandum wajéb maté geupeugah lé Allah, soe mantong tinggai? Iblih. Iblih dih deungoe. Lam até Iblih nyoe ka ateueh geutanyoe lé nyoe, nyoe kiban cara. Iplueng mi. Iplueng daripada kematian. Maka Iblih pun iplueng keudeh u mata uroe teubiet, masyrik. Bak mata uroe teubiet iplueng. Ipike supaya bék keunong tarék nyawöng. Ka trok tanggoh. Ka trok tanggoh jih meulakée tanggoh jameun watée geuuse lé Allah di dalam syurga, ilakée tanggoh, "Ya Allah, neubi tanggoh watée keu kamoe sampoe abéh umu donya." Diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika trok tanggoh, iplueng lom, kiban cara bék roh dalam kematian. Iplueng keudeh u masyrik, bak mata uroe teubiet. Jidih mi meutuah nyang berbahagia, teudong malaikat mawöt. Izrail ka teudong. Teukeujot Iblih. Ipeugah lé Iblih, "Kôb jiôh ka kupeusé droe ku, tapi meurumpok lom ngon Izrail." Geutanyong lé malaikat Izrail, "Ho keuneuk jak kah?" "Hai hana, peue keuneuk plueng ah?" "Hana kuplueng." "Man bunoe ideh goe nyoe ka keunoe?" Hai ta-useuha cit. Teungoh geuneuk jelaskan lé malaikat Izrail, uroe nyoe hana peue ka useuha. Uroe nyoe ka lheueh geupeugah lé Allah, ubena nyang udeb wajéb meuteumé deungon keumatian. Teungoh geujelaskan mi meutuah, ibeurangkat nyang keudum ceupat gadôh Iblih mi, iplueng daripada keumatian. Teungoh geubeujelaskan. Ka keudeh bak mata uroe lôb teuma. Maghrib. Masyriq wal maghrib. Dari mata uroe teubiet keu mata uroe lôb keudeh iplueng lom, troh keudeh ka teudong Malik Maut. Geutanyong lé malaikat Izrail, "Ho keuneuk tajok?" "Keu hana." "Peue hana, bunoe ideh ka?" "Keuneuk plueng." Neurungkom lé malaikat Izrail mi meutuah, ubena Iblih pun maté tiba masanya. Kembali malaikat Izrail menghadap Allah. Neutanyong lé Allah, "Izrail, ka abéh awak Iblih?" "Ka, ya Allah." "Soe mantong tinggai?" "Para malaikat, ya Allah." "Tarek!" Ubena para malaikat pun uroe nyoe ka trok masa, tarek nyawa semua mereka. "Gét, ya Allah." Geutarek bandum mi meutuah nyang berbahagia, ka abéh mandum. Kembali malaikat Izrail menghadap Allah. "Ka selesai, ya Allah." Neutanyong lé Allah, "Izrail, soe mantong tinggai?" "Lôn, ya Allah." Nyan malaikat Izrail pun ketakutan mi meutuah. Walaupun kematian itu dipeumilék oleh Allah kepada Izrail, trok bak kematian droe pun takut. Kenapa? Karena beliau sangat paham bagaimana rasa sakitnya ketika ruh itu keluar daripada jasad. Teumakot. Maka dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, malaikat Izrail pun kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana lé mi. Yang namanya makhluk hidup, makhluk ciptaan Allah yang sifatnya hidup, semua telah menghadapi akan kematian. Hana lé meusidroe pih, melainkan Allah ilahun haq. Itulah Allah semata tinggai. Laén hana lé, sapan-sapan mandum mi meutuah. Ha, donya hana meuri lé, hana musoh lé, mandum ka ancô. Maka Allah neumariet mi meutuah. Ya, beliau neupeugah haba sidroe nyang bahasa Aceh. Sidroe neupeugah haba Allah. Peue neupeugah? Ho ka gata-gata nyang tapeugah droe teuh raja, nyang tapeugah droe teuh pimpinan, tapeugah gata adalah orang yang berkuasa, di mana kalian sekarang? Siapa sebenarnya raja? Nyan sidroe Allah neumariet mi, karena hana lé ureuëng meusidroe, hana lé. Baru Allah ciptakan kembali empat malaikat tadi, Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Bak malaikat Jibril, bak malaikat Jibril diutus oleh Allah Subhanahu wa Taala, Jibril, treun keudeh u muka bumoe lam donya, seutôt siat teumpat istirahat atau kuburan Muhammad kekasihku, kata Allah. Neutreun malaikat Jibril, nyoe bumoe mi semuanya sudah rata, hana lé bak kayée, hana lé bangunan, hana lé sapeue tan. Ateueng blang hana lé, ka saré mandum mi meutuah. Maka watée neutreun malaikat Jibril neujak peuriksa kuburan, beliau pun tidak tahu di mana letak kuburan Nabi kita yang mulia. Maka neulakée teuk peutunyok bak Allah, "Ya Allah, berikan saya petunjuk-Mu, ya Allah. Sungguh saya tidak tahu di mana makamnya kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Taala, malaikat pun mi neukhok bumoe, neubi saleuem, neuthok-thok tanoh lé malaikat Jibril, neumeusu bumoe nyoe mi, bahwa neubilah isyarah teuntang nyan kuburan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hinan mi, lheueh neuthok-thok lé malaikat Jibril neubi saleuem, deungon izin Allah, kuburan Nabi pun reutak. Teuplah kuburan Nabi mi, teuplah kuburan Nabi bacut, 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 bacut. Tiba-tiba Nabi kita pun keluar. Neuteubiet Nabi kita nyoe dengan kemuliaan. Neuduek di sisi kuburan, ya. Neuduek di sisi kuburan, neubuka serban, neusampôh abée, neupakék keulai serban nyan. Lheueh neupakék serban nyan, neungieng di kiri kanan. Barô teukeujot Nabi. Geungieng blah noe, malaikat Jibril ka teudong. Neutanyong lé Nabi, "Jibril, peue uroe nyoe?" "Muhammad, nyoe kheueh nyang neupeunan deungon awal daripada Yaumul Akhir." Uroe akhirat nyoe kheueh nyoe awal. Watée meuceukat keu uroe kiamat, mi meutuwah, Nabi kita sungguh lagée ureuëng keutakutan, teumakot. Teumakot keu peue, mi? Geutanyoe. Neubeudôh Nabi geutanyoe seuraya neutanyong bak malaikat Jibril, "Jibril, meunyoe nyoe awal daripada uroe kiamat, di mana engkau letakkan umatku? Umat lôn pat tapeuduek, Jibril? Peu kheueh umat lôn ka taba lam neuraka?" Jibril jawab, "Di mana engkau letakkan umatku? Ho umat lôn?" Nyan neukalon, mi. Pakon bak uroe bangkét Nabi hana neutanyong Fatimah? Bak uroe bangkét Nabi hana neutanyong Khadijah? Dan tidak pula ditanya Aisyah radhiyallahu anha. Hana, mi. Bak uroe bangkét aju Nabi geutanyoe neukhawatirkan di mana letak kita pada saat itu. Maka karena ketakutannya pun, malaikat Jibril mengatakan, "Muhammad, gohlom neubangkét. Nyoe gata adalah manusia pertama yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Adapun umatmu belum, Muhammad." Baru tenang Nabi. Demikianlah, mi meutuwah. Makanya apapun yang kita korbankan hari ini tidak ada yang sia-sia. Hana. Demikian aneuk muda yang peugot tenda, yang kesibukan, apa saja kegiatan mereka, ini semua nanti dibalas oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang perlu kita ketahui, bak uroe kiamat, kon geutanyoe mantong peureulée keu Nabi. Kon. Kafé, Yahudi dan Nasrani yang tempatnya dalam neraka, hum fiha khalidun, kekallah mereka di dalam neraka. Kafé Yahudi pun, watée jikalon kedatangan Nabi kita yang mulia untuk datang menyelamatkan umatnya, baru paham. Yahudi baru tersadar mereka. Ipeugah sabe keudroe-droe, "Hayeue goe Muhammad nyoe. Tanyoe kiban lé jameun tadustakan Muhammad. Ternyata hari ini dialah sang penolong bagi umat manusia." Kafé Yahudi lam neraka melambaikan tangan, "Muhammad, bantu kami, Muhammad. Maampunkan kami. Di masa dunia, kami selalu mendustakan kenabianmu, Muhammad." Semua mereka pun meminta pertolongan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka karakter geutanyoe Aceh, karakter geutanyoe Aceh identik terikat dengan norma-norma agama. Kuat. Makanya peradaban Islam terbesar di Asia Tenggara itu Aceh. Makanya di Aceh hanjeuet na pemahaman, Teungku. Hanjeuet na pemahaman yang menyalahi daripada aturan-aturan akidah yang telah ditanamkan oleh para alim ulama di Aceh. Hanjeuet. Leubeh-leubeh seperti Wahabi-Wahabi yang na di Aceh, yang mereka sengaja mengharamkan Maulid Nabi. Mereka tidak paham bagaimana nantinya di hari akhirat mereka memohon-mohon untuk meminta syafaat daripada Nabi yang mulia. Nyoe keu nyoe mi, jangan terbawa arus. Geutanyoe ureuëng Aceh, beu nyang ka lagée, nyang lagée nyang ka na geupeugah lé ulama, lagée nyan mantong, mi meutuwah, pertahankan. Uroe nyoe sidroe-droe ulama kembali dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sidroe-droe mi. Alhasil nantinya, sampai habis ulama itu dipanggil oleh Allah, yang peureulée geutanyoe tekankan ialah tagigeueng, tagigeueng, tamamoh peue saja peunutoh itikeuet nyang ka geuajarkan lé ulama, peutamong dalam tuboh, mi meutuwah, jangan pernah kita keluarkan dan jangan pernah tergantikan dengan suatu apapun. Tidak boleh. Terus nantinya kita didik anak-anak keturunan-keturunan Aceh, karakter-karakter Islam Aceh nyoe tapeutamong dalam tuboh aneuk-aneuk geutanyoe, mi meutuwah. Karena lambat laun nantinya ini semuanya akan menjadi barang langka. Mulailah kelangkaan orang alim. Alim ulama itu semakin langka nantinya semakin ke depan. Makanya kita persiapkan generasi kader-kader Islam. Lôn kalon bak droeneuh mi, bunoe na pembagian hadiah. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh neudidik dalam ranah keagamaan. Ini satu potensi yang sangat bagus. Göt, göt that. Artinya kalian hai perangkat-perangkat desa, nyoe ka göt. Neupeugöt, apa kheun, acara-acara untuk kita didik generasi-generasi, kita buat kader-kader pengganti kita nantinya. Karena masa terus berganti, demikian ureueng yang menjadi pemimpin juga akan bertukar. Maka persiapkan diri mereka yang nantinya secara otomatik agama dan nanggroe Aceh nyoe akan berada di tangan anak-anak kita hari ini. Aneuk-aneuk yang penuh dengan akhlak, aneuk-aneuk yang udép dengan karakter-karakter Islam, yang mempunyai etika, yang mempunyai moral sebagai lambang Aceh, nanggroe Darussalam. Nyoe uroe nyoe tacetak. Tanyoe siat teuk tameuudép mi ka tawoe bak Allah. Kiban sipeunyum siat 5, 10, 15 thôn yang akan datang, bagaimana kondisi Aceh nantinya ketika Aceh ini terwariskan kepada tangan anak-anak kita yang mental dan moral mereka telah rusak. Uroe nyoe mi meutuah, neukalon bagaimana peradaban Islam ka di Aceh, sungguh kita sayangkan. Apa yang diperjuangkan oleh indatu-indatu kita tempo dulu, ureueng-ureueng Aceh jameun mi meutuah, tidak jauh daripada karakter-karakter Islam. Geudidik aneuk-aneuk ureueng Aceh, aneuk-aneuk ureueng Islam di Aceh. Neukalon watée geudidik mi, walau han malém-malém teuthat, tapi han cit nyang brok-brok teuthat. Nyoe uroe nyoe, nyoe tugas geutanyoe mi. Karena nyoe merupakan regenerasi. Regenerasi artinya dari generasi ke generasi terus kita ciptakanlah karakter-karakter aneuk-aneuk Islam ureueng Aceh yang bermartabat. Itulah harapan kita mi meutuah yang berbahagia. Neukalon jameun kan, bak jak beuet mantong jameun cukôp jiôh ngon uroe nyoe. Jameun tajak beuet mi meutuah, hana jak intat cit, hana jak intat jameun, meuseu jak lheueh mugreb lampu hana, tatot suwa. Na muphom suwa inoe mi? Ha, suwa dari ôn u nyan kan? Api-api laju jak beuet laju. Óh lheueh nyan rata rumoh na ureueng seumeubeuet. Padahai kon teungku, kon teungku rata-rata, tapi semuanya mampu untuk mengajarkan anak-anak tingkat kitab juz amma. Semua rata rumoh. Nyang na-na kemampuan, geutinggalkan sedikit kegiatan, aneuk-aneuk tetangga diterimanya tanpa ada bayaran. Meukupeng lampu, meukupeng penyot, kadang-kadang tan teungku. Tapi demikianlah persatuan kita orang Aceh. Tem peurunoe alé teubaré A, alé yue baré I, alé cukôp baré U, rata rumoh. Tapi seiring berjalannya waktu dengan teknologi-teknologi yang begitu canggih, lampu ka na rata desa, parabola ka udép rata rumoh, TV rata rumoh ka na, kemana? Karakter Aceh yang sebenarnya kemana? Ureueng siang meutuah yang berbahagia, kalau kita mau memahami, dengan dicetusnya program-program Yahudi, Teungku, banyak yang bertentangan dengan aturan-aturan Islam. Di antaranya, ipeuudép lé Yahudi mi meutuah, Undang-Undang Perlindungan Anak. Nyoe adalah menciderai hukum-hukum Islam. Tapi pakon cit jalan, pakon cit jalan ata nyoe mi meutuah? Uroe nyoe brat bacut tamusu bak aneuk miet taseumubeuet, ka mulai peugöt laporan. Beudôh aneuk miet jak lapor. Pih jameun mi, ha? Watée manyak-manyak droeneuh manyak lôn. Geupoh lé teungku. Ya, ini kita ulang memori tahun 90-an sajalah ya. Thôn-thôn 90 ya. Tajak tanyoe teulat tajak beuet ya. Tatamong geukheun lé teungku. Pakon teulat kah? Teulat lé teungku. Dong. Hana tam dawa nyoe. Geuyue dong tadong. Siblah aki. Siblah aki pih jeuet dong cit. Ban tapeutreun mi, ya, Nyoe taulang memori, ta uroe nyoe kiban ka, atra jameun ngon atra uroe nyoe kiban ka mubalek. Nyan that tapeutreun mi. Cit kana awé dikrek. Awé kana dikrek geukeubah. Ataupun meunyoe tanyoe rumoh sikula, roi, roi nyang ubé peuleuet nyan. Meunyoe bak teumpat beuet biasa jih awé, awé dikrek geuteukat. Ban tapeutreun gaki, bubrak geupeudu. Taklik dit. Teungku bèk lé, Teungku, lôn lakèe meu'ah. Pakon teulat? Lôn lakèe meu'ah, Teungku, bunoe lôn maén bola, teulat le. Singoh lom. Han lé, Teungku, lôn lakèe meu'ah, han lé, Teungku. Nyan lumpet. Ubé binoe lumpet bak aki geupoh lé Teungku. Nyan teuwoe pép-pép sidroe di teungoh bak jalan. Teuwoe pép-pép. Takheun bak bangon Teungku nyan leubeh até geupoh kèe. Iya kan? Ikheun lé ngon tanyoe. Maka jih, ka kateupeue lagèe nyan, teungoh ka jaga bèk lé teulat ka tamong, ka eu Teungku tanyoe cit bingkeng that. Neutijeuet peugah u rumoh? Han tajeuet. Paling-paling ada satu dua anak-anak yang manja kan, dia pulang ngadu sama orang tuanya. "Ayah, pakon?" "Geupoh lé Teungku, kok brat geupoh, lumpet binoe bak." Cok eu kheun lé yah tanyoe. Sikrek agoe. Kapreh lé dak? Yah tanyoe pih na geukeubah awé sikrek. Nyan jameun kheun kan? Oh, kiban watèe geupoh bunoe Teungku, phon geuyue dong siblah aki, ya. Hai kudong deh, kupeutreun, prak geutaka. Oh, jinoe ikeue lôn dong siblah teuk. Latèe tanyoe nyang parah yah kèe ngon Teungku goe. Pasti lagèe nyan. Ban tadong geutakat lé yah tanyoe lom. Padum goe geupoh Teungku, sigoe, cok bak lôn dua goe. Tuak, tuak, geubeudoh. Yah! Kuwoe kupeugah bak droeneuh ngat na peumbelaan, kon kujak tamah. Hai, gara-gara kah geupoh lé Teungku, lôn malèe, na kateupeue kah? Artinya engkau mempunyai karakter yang tidak baik. Akhlak kamu itu tidak bagus. Makanya geubri hukuman, maka jih kah geupoh lé Teungku. Meunyoe kah sempat geupoh lé Teungku, arti jih kah hana geuakai. Lôn malèe, yah kah malèe nyoe, maka jih kupoh ilôn singoh bèk lé akai nyoe. Han geupeusalah Teungku, anak yang disalahkan. Makanya karakter aneuk miet jameun Teungku, itu akan membuahi apa menurut karakter ayahnya yang didik di rumah. Kon masalah karakter geudidik lé Teungku. Tanyoe peureulèe aneuk beumeuakhlak, beumeuadab, yah kadang-kadang meuutak tan di rumoh. Kiban aneuk beumeuadab. Nyoe uroe nyoe deuh mi. BO salah Teungku, Teungku, tatem peurayek-peurayek. Gobnyan geuseumeubeuet Teungku, la ilaha illallah, mi meutuah. Han ék tabayeue, mi meutuah, han ék tabayeue. Tiep uroe, tiep beungoh, seupôt, malam, maghrib. Teungku geupeudong, geudong droe geuh teubalek, kadang-kadang mubu ka lôn geupajoh. Nyoe seudeh that lôn peugah nyoe mi. Ya, kita sadar karena kita juga pengajar. Tapeurunoe aneuk miet. Kadang mubu droe teugalon tapajoh, meurukok han teumé pih, ka tapeubeuet aneuk droeneuh. Tapi walau demikian, hargailah jasa gurèe, mi meutuah. Nyan gurèe aneuk, gurèe bagi geutanyoe. Guru anak itu merupakan guru kita. Dengan kita menghargai guru anak kita, maka ilmunya pun berkah, itreun bak aneuk geutanyoe. Nyan jalur ileumèe. Pakon jameun gob han ipeusalah keu Teungku? Paléng-paléng teutoe, "Ayah, watèe brat that geupoh lé Teungku," geupeugah lé ureueng syik jameun ka. Teuntang geupoh lé Teungku hai nyak han keunong apui neuraka. Nyan ureueng syik jameun sabab utak mantong peunoh. Uroe nyoe lé ureueng syik utak ka iminah keurôi ka dibatot. Pantang iwoe aneuk uroe nyoe, beuôk geucutit. Padahal ini sedang dididik. Anak kita ini sedang diberikan pemahaman bagaimana cara akhlak yang baik. Bagaimana kita membuat karakter anak kita supaya lebih beradab. Dididiklah di tempat agama. Ketika dididik, didikan, yang namanya didikan. Nyang na neueu sistem militer droeneuh mi meutuah. Bak latihan teuntera, cit neukalon keuh. Meunyoe neukalon kiban latihan teuntera, oh, gob mandum, "Kèe han kupeutamong aneuk ku teuntera." Brat-brat that ipoh. Bukan disiksa. Tapi inilah didikan supaya nantinya mereka itu tidak cengeng. Hana leumoh bulèe, karakter bencong hana, tetap sigap. Makanya dididik. Aneuk tanyoe barô guweng kulét pruet. Guweng ôn geulinyueng karena batat, kadang-kadang ipiep rukok, kadang icabot beuet, kadang imupake. Beuôk geucok tindakan lé Teungku. Woe aneuk miet, "Ayah, Lôn han kujak beuet lé hinan. Pakon? Guwéng ôn punyueng lé teungku. Nyan siap-siap teungku ju. Meunyoe ureueng inong geuteumé silak ija krông geujak keunan. Ikeue teungku hinan. Peunyiak po-po aneuk kèe, hana neubi bu, kèe bi bu, droeneuh po-po, hebat that droeneuh, teungku hana utak, jameun ka modern. Teungku hana utak, droeneuh leubeh utak. Maka jih aneuk miet uroe nyoe ka kleuh-kleuh dum, mereka tidak lagi merasa takut ketika untuk menghadang, menghalangi apa kinerja dalam didikan. Mereka tidak merasa takut. Kenapa? Karena ada undang-undang. Undang-undang yang dicetuskan oleh Yahudi untuk memberikan keluasan dan kebebasan kepada anak. Namun kita tidak boleh lagi menegur mereka. Makanya saran lôn mi meutuah beuh, saran ya kepada kita semua. Kalau misalnya tajok aneuk bak teumpat beuet, bèk geupoh aneuk lôn. Na aneuk lôn bèk cukéh-cukéh lé teungku, singoh neupeugöt dayah neupeubeuet keudroe neuh. Neupeugöt balè rumoh neupuliek keudroe neuh, neueu ék. Ha, ék. Bèk ilèe reutak geutanyoe, saya mohon maaf ya, kon ilèe reutak geutanyoe. Abu-abu rayeuk, abu-abu rayeuk. Maaf, kita singgung sedikit bagaimana tempo dulu. Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, Abu Tu di Blang Bladeh, Allahummaghfir lahu. Droeneuh nyan pertama dididik oleh orang tuanya, Tu Mahmud Syah, Allahummaghfir lahu, orang tuanya. Ketika ka lheueh geudidik bak dayah droe teungku, ho geuyue jak, keudeh geuutus u Labuan Haji. Artinya karena tidak semua karakter anak itu bisa kita kuasai. Hebat that tanyoe teungku, tadidik aneuk gob. Hebat gob teungku, ididik aneuk geutanyoe nyang beumeunan putaran. Lagèe tanyoe doktor. Tanyoe doktor, tajak mubat bak doktor laén. Doktor laén jak mubat bak doktor nyoe, nyang beumeunan, saling membutuhkan kita kehidupan. Makanya Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, bèk ilèe reutak geutanyoe, dum abu-abu, Abu Tanoh Mirah, Allahummaghfir lahu, neubeuet jameun bak ayah Abu Tu. Abu Tanoh Mirah, neubeuet bak ayah Abu Tu di Blang Bladeh. Oleh nyan, Abu Tanoh Mirah beurangkat u Labuan Haji terlebih awal kan, peue neukheun lé Tu Mahmud, ayah Abu Tu? Teungku Muhammad Amin, nyan bak aneuk droeneuh nyan. Jak keudeh u Labuan Haji, ideh eunteuk na abang. Soe? Teungku Abdullah Hanafi, itu Abu Tanoh Mirah. Nyang meunan karakter teungku, saling memasang kendali mereka untuk terus ada turunan daripada para alim ulama, saling mengisi kekosongan, sehingga terbentuklah satu karakter tokoh ulama Aceh yang kita kenal, yang santrinya beuribèe teungku. Di mana-mana ada alumni beliau. Inilah buah daripada hasil didikan dalam rumah tangga dan juga saling menghargai ateueh jasa gurèe nyang peubeuet aneuk-aneuk geutanyoe mi meutuah. Nyoe karakter nyoe bacut-bacut sudah mulai hilang di Aceh. Sungguh miris dan sungguh kita sayangkan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, mau dididik melalui apa lagi anak Aceh ketika dayah-dayah hari ini sudah banyak kita sudutkan? Ini sungguh kita sayangkan. Lôn sayang that ureueng lôn. Neupeugah lé Abu di Blang Bladeh mi, apabila na saboh gampông, na dayah teungoh udeb, kita pojokkan, taseurang, kita jatuhkan maruah sampai dayah itu tutup, maka ketahuilah, keubon syurga nyang na lam gampông nyan rela neutôb, berarti ka neulakèe bala bak Allah. Nauzubillah. Uroe nyoe neukalon mi, teungoh marak-marak peubrôk dayah. Teungoh marak-marak peubrôk teungku. Teungoh marak-marak peubrôk ulama. Ini memang metode yang dirancang oleh Yahudi teungku. Yahudi jameun kon, jameun kon. YouTube Cahaya Keagamaan di Aceh nyoe beututôb jameun kon. Itu memang udah upaya daripada kafé-kafé Yahudi teungku. Karena cahaya Islam itu bangkit di Aceh luar biasa. Jameun kon. Makanya dalam dakwah sering saya sampaikan, pakon di Aceh, dari jameun teungku, kita berbicara tentang Aceh, sikula hana di Aceh, hana. Cuma teukalon lé awak nyoe, peureulèe tapeugöt sikula mangat na lawan ngon ureueng dayah. Berhasil, berhasil diciptakan rumoh sikula, sehingga mulailah berkurang kepercayaan orang kepada dayah. Ureueng silôn bèk. Lôn cuman bisa lôn suarakan tentang apa yang telah saya dapatkan lewat didikan. Saya dididik di dalam dayah walaupun hana treb that. Taturi Tuhan mi meutuwah, maaf. Taturi Tuhan han jeuet bak rumoh sikula. Han meuteumé Tuhan bak rumoh sikula. Nyan neupatéh haba lôn. Kon han jeuet jak sikula. Jak sikula juga penting. Supaya tanyoe teungku bék mudah ipeungeut lé gob. Sikula itu penting, bék ipeungeut lé gob. Jak beuet jiôh leubeh penting, bék jeuet keu karakter ureuëng peungeut gob. Maka dua-dua itu sejalan, semuanya bagus. Tinggai saja bak geutanyoe mi meutuwah. Bacut keu bacut Belanda berhasil teungku mencetuskan program-programnya untuk bisa disingkirkan ilmu pengetahuan keagamaan di Aceh. Ureuëng syiek lôn, tameuceukeut keu masalah sejarah di Aceh jameun, jameun. Thon 1873, itamong Belanda phon u Aceh. Terjadi gerilya besar-besaran, peperangan di Aceh. Nyang namun Belanda mi, Belanda bak watée nyan itamong keunoe dipimpin oleh seorang jenderal besar bernama Jenderal Kohler. Na tadeungoe? Kohler kon koh boh. Kohler. Jenderal Belanda. Nyan ijih mi, nyoe sejarah lôn peugah bacut mi. Jenderal Kohler adalah seorang jenderal yang ditakuti, disegani, bukan hanya di Den Haag, Belanda, akan tetapi di seluruh negara Uni Eropa. Ya, di seluruh negara Eropa, Jenderal Kohler teungku diangkat salut lé gob. Karena memang bingkeng. Lheueh bingkeng, strategi perang cukup, di mana saja itreun teungku, di mana negara ingin dijajah oleh Belanda, ketika dipimpin oleh Jenderal Kohler, mereka akan mendapatkan keberhasilan dalam jajahan mereka. Ipike sama ngon Aceh. Itamong u Aceh bak thon 1873 jameun. Itamong keunoe mi, cukup remeh, cukup remeh. Itreun u Kuta Raja Banda Aceh. Di depan Masjid Raya mi, di depan Masjid Raya, neujak singoh, na lagée monumen, monumen kecil dibuat, na bak kayée mi sibak. Ikeue Masjid Raya Banda Aceh. Na bak kayée sibak, jameun bak kayée nyan, menurut sejarah ya, rayeuk bak kayée. Jenderal Kohler ipeutreun pasukan 3000 leubeh mi meutuwah. Ipeutreun pasukan keunoe u Aceh 3000 leubeh. Rencana memusnahkan penduduk Aceh, mereka ingin menguasai tanah Aceh. Karena dia menganggap dirinya itu hebat. Dia kan panutan, dihormati di seluruh negara Eropa. Ipike mampu untuk menaklukkan dan menjatuhkan Aceh. Idong ikeue Masjid Raya, bak-bak kayée nyan mi meutuwah, meuah, nyang meunoe mi hai, itumpang ulée. Nyang meunoe, jimat bak kayée, disingklik gaki meunoe, dikalon ateueh ureuëng Aceh. Remeh that. Ipike nyoe peue lawan, kan lawan ék nyoe. Ipike keu ureuëng Aceh. Neukalon mi meutuwah yang berbahagia, kita tidak ada senjata canggih pada waktu itu. Hana senjata canggih. Oleh Teungku Imum di Lueng Bata, jeuet taboh contoh lah, ya. Beudé tembak tupé, beudé angén, beudé tembak tupé nyan. Neucok lé Teungku Imum di Lueng Bata teungku, neukeker ateueh Jenderal Kohler, paih bak jantong mi. Nyan keujadian awai. Karena remeh that itamong keunoe, ipike neuk kuasai Aceh. Neukeker lé Teungku Imum di Lueng Bata teungku, paih bak teuntang jantong. Teungoh disantai meunoe, di sisi bak kayée meunoe, nyang meunoe disantai. Geukeker lé Teungku Imum Lueng Bata, lengket aneuk beudé nyan bak jantong Jenderal Kohler, lengket mi meutuwah lagée cicak maté meunoe. Bak-bak kayée nyan. Geger seluruh negara di Eropa, geger. Hebat that Jenderal Kohler, ke mana dia masuk semuanya bisa dia tundukkan, semua bisa dia kuasai. Ternyata Aceh tidak. Imeungamok 3000 droe Belanda watée nyan di Aceh mi meutuwah, karena jenderal kesayangan mereka itu berhasil ditumbangkan dengan peluru-peluru biasa. Beungéh that, itot lah Masjid Raya mi meutuwah lé Belanda. Itot Masjid Raya. Makanya nyang hana galak teudong meuseujid hai. Teumasok Belanda nyan tadi kan. Mari tanyoe inoe kon teungoh geupeugöt meuseujid kan. Teungoh geupeugöt meuseujid beugalak. Beugalak nyan rumoh Allah, tempat kita beribadah. Andai kata watée taibadat keunong ujeuen mi, singoh geupeutanggong lé Allah bak geutanyoe, geupeutanggong lé Allah. Maka jih na harta biôh sapo mi meutuwah, hinan nyang na tinggai, tameuleuboh mi. Tameuleuboh, kasihkan. Inilah infak kami di jalan Allah. Nyoe ya Allah, beuleueh rumoh Allah, beuleueh masjid. Itu harapan kita. Supaya bék saban that ngon Belanda. Belanda itot meuseujid. Beungéh kura Aceh, meuseujid raya itot. Ipike lé Belanda, lheueh itot meuseujid raya, ureuëng Aceh teumakot. Lheueh itot meuseujid raya, ureuëng Aceh teumakot. Ternyata leubeh ilhab lom. Ibeudôh lom ureuëng Aceh Teungku 10 kali lebih ganas dari apa yang telah mereka lihat. Ikheun lé awaknyan, hinan keuh teubiet kalimat Aceh pungo Teungku. Ikheun lé. Nyan Belanda boh. Belanda boh. Artinya semakin kita gertak, mereka bukan semakin takut. Ibeudôh ureuëng Aceh bak watée nyan Teungku meuapui. Ikheun lom lé jenderal di bawahnya, Jenderal Kohler, peue peugah? Ini bukan main-main. Aceh bukan hanya perang senjata. Ini ada sesuatu keajaiban di Aceh. Nyoe takot teuh. Takot han teumé woe ban 3000 di inoe. Kiban cit? Bak masa nyan 1 kali 24 jam, Belanda berhasil mengumpulkan uang masa nyan sekurang-kurang 6 miliar masa nyan. Untuk apa? Ibangun kembali Masjid Raya Baiturrahman dengan wab untuk meredam kemarahan bangsa Aceh meumulia ureuëng syiek lôn. Ipeugöt lom Masjid Raya. Makanya hai ipike Belanda tu. Bagaimanapun strategi yang diatur oleh Belanda, geutanyoe bangsa Aceh gohlom teumakot. Untuk apa kita mengenang sejarah? Supaya kita tahu siapa kita sebenarnya. Tanyoe bék peugadôh seujarah. Tanyoe kon bangsa teumakot. Tanyoe kon bangsa geusuwon. Kon. Geutanyoe ithée u luwa nanggroe mi meutuwah, bagaimana keberanian kita bangsa Aceh. Beuhe. Man baroesa keunan ya razia plat BK tiga lé iboh bi nyan. Ya kan? Nyan iboh bi hana itu soe jih, soe ureuëng Aceh. Ipike jih ureuëng Aceh kiban pun boh bi nyoe boh keupila teurebok. Tai teupeue jih. Maunya gubernur Sumatera kan tanya-tanyalah, siapa sih orang Aceh? Kan demikian kan? Bék ilée Sumatera. Jakarta Teungku, masa punggong. Jakarta. Mam baroesa tanyoe Teungku mah jadi ada peugah lam nyoe Teungku tantang tu. Yeh that perjuangan, perjuangan hana yeh Teungku. Nyang bak Jakarta meudoh hai teumike kiban cara tapoh ureuëng Aceh. Hayeue geutanyoe mim dua hayeue. Makanya hayeue nyoe tapeugah sabe, hayeue nyoe tapeugah sabe. Man Teungku meunyoe hayeue ureuëng geutanyoe kon bék icok damé baroesa. Meunoe mantong tapet mata ju, tapet mata ju. Nyang ka ka keuh. Bukan berarti semuanya kita lepas begitu saja. Hinoe tacok hikmah. Mungkin ya, tadong ju bak sisi kebaikan, ngon na perdamaian, berkuranglah tumbang atau korban yang hilang di Aceh. Dit na meukeubah darah bangsa lôn lam thon 80, dalam thon 90, dom besar-besaran di Aceh, meuploh ribée nyawöng ureuëng Aceh hana mupat jrat, darah meukeubah bulut bumoe Aceh. Dengan harapan damé nyoe, bék lé na tumbang, bék na lé korban, bék na lé tumpah darah di Aceh. Tapi sama-samalah kita upayakan supaya nanggroe meutuwah nyoe beubagaih jiwoe daulat nanggroe nyan sabe tameulakée bak Allah. Seumaken geutanyoe bersatu, seumaken mudah untuk talakée harapan bak Allah. Ya Allah, neukeumbalikanlah kedaulatan nanggroe kamoe, ya Allah. Beumeusaboh lom aneuëk cucoe indatu, ya Allah. Nyoe harapan kamoe. Ya Allah, bék lé neubi treb kamoe beunaung di bawah naungan Indonesia. Neubi, ya Allah, keujayaan Islam bak thon nyoe. Beujiék bintang buleuen, beustatus Aceh dalam status nanggroe merdeka. Na pakat? Ureuëng inong ada kata pakat na iya geuh. Peue iya? Geutanyong, "Hai meunyoe merdeka nanggroe, BLT meuta-ibi deh, oh." Boh peue geuh. Ureuëng inong kôb jra deungon mantong ngon mumang ngon BLT je, ngon PKH, PKI na, na meuta teupeue geuh. Meunyoe tanyoe beumeusaboh mandum meutuwah nyoe, nyoe Aceh kon lé geuh barokon nyoe. Meu'ah bak droeneuh lôn peugah. Kon lé gét barokon gadoh tasangak-sangak péng Jakarta. Nyoe uroe-uroe teuk meu Jakarta payah nyang meudahoh keunoe u Aceh. Kalian lihat nanti buktinya. Nyoe ka troh masa takeureuja. Neukalon uroe nyoe mi, pimpinan kita, Mualem ya, seumuk Bapak Muzakir Manaf. Sama-sama tameulakée bak Allah dan tajaga. Tajaga gobnyan mi meutuah. Ilôn yo lôn, yo lôn gét Bang Wandi jameun dia ni. Yo roh kuasa ka keuneuk göt bacut geupeubuet, kai caru i Jakarta budok ya. Nyoe mi meutuah nyang berbahagia, nyoe teungoh geupeugöt yaitu hubungan langsung bisnis ataupun perdagangan kita dengan Uni Emirat Arab. Artinya Arab Saudi ka teken kontrak dengan Aceh dalam hal tambang minyak. Tambang minyak ubé raya di Aceh. Nyang uroe nyan pulo ireubot lé Sumatera nyang peuet boh na teuingat kan? Ha, nyoe bèk lalée lé neudeungoe dakwah. HP ka jeuet neukeubah lé that. Lalée pih kon meuhai that yue HP, yue HP titu nyan. Keubah lé that. Nyoe ka tapeugah dalam bab nyoe mi meutuah. Supaya kita memberikan dukungan sepenuhnya kepada pemerintahan hari ini, mudah-mudahan kinerja mereka itu membuahkan hasil untuk kesejahteraan rakyat. Lagée pemimpin droeneuh di sinoe, soe nan geuh? Pemimpin Aceh Timu kan? Neujaga. Neujaga nyan. Nyang meunyoe hana lé gobnyan hana kutong teuntang kong-kong pané teungku kalau teuntée jak peureumeun rakyat. Lôn kupeugah bak droeneuh, lôn kupeugah, tanyoe gohlom meurumpok ngon beliau meusigoe. Tapi kukalon kinerja beliau, ya Allah. Lagée-lagée sang neujok pemimpin nyang göt keu kamoe keu Aceh Timu. Mi geutem treun. Untuk pelayanan masyarakat nyoe ka meugoe-goe kupeugah Aceh Timu nyan neujaga pemimpin nyan saboh. Droeneuh bèk masalah ngon janggot, bèk masalah ngon janggot. Nyan jeuet pajoh khauri pemimpin nyan, walaupun meujanggot that meunan. Geubantu masyarakat, geubri pelayanan cukup lagak. Hayeue, bahkan beliau mempunyai akhlak yang luar biasa. Lôn galak that. Gobnyan akhlak geuh that. Teuingat lôn gak, meunyoe teukeudi bak posisi gobnyan nyan, kon gobnyan, lôn. Nyan tiep uroe keupala-keupala dinas hai teumé cok silom keu kupeugah nyoe. Nyoe, alah gobnyan. Ini kalau kedapatan yaitu sedang jam piket kalian tidak mengutamakan pelayanan kepada masyarakat, maka kami selaku pemimpin Kabupaten Aceh Timur ini akan mengambil tindakan tegas. Ya, nyang kalimat ureueng sikula ni, ya. Tapi meunyoe droe ku, nyan droeneuh di rumoh sakét, meunyoe ureueng jak keunoe geujak meuubat, neulakée administrasi, sementara nyawöng tidak tertolong, maka mulai uroe nyoe kujak lét mah keu saboh-saboh. Nyan droe ku. Ikei hana kutong bahasa mulon tuan meunyak ni hana kutong ikei nyan. Maka cikgu karakter gobnyan, ya Allah. Di, peue ikheun di Banda Aceh ada Syekh Muharram, Panglima GAM. Ulôn pimpinan tertinggi kita. Lôn harapan ureueng syik lôn di mana pun kalian, hai para bupati, wali kota, pimpinan kabupaten, di mana saja. Bangkitlah saudaraku, berikanlah kesejahteraan kepada rakyat dan masyarakat kita orang Aceh. Nyoe harapan. Bèk droeneuh jeuet keu peumimpin nyoe neudeungoe siat malam nyoe. Droeneuh nyang jeuet keu peumimpin bèk watèe neupeugöt ulang tahun kabupaten, ulang tahun kota. Bèk neujak peunari-peunari ureueng, bèk neupeugöt konser. Neubuka mata, neupakè utak, bèk nyoe nanggroe syariat. Jameun kon ka kupeugah, konser hanjeuet udép di Aceh. Tan soe deungoe, tak malam teungoh. Peumimpin bèk utak lagèe utak Yahudi lah. Nyoe teupeugöt ulang tahun teungku, ulang tahun kabupaten, sigoe minggu ipeunari ureueng, ipeugöt konser, iyue joget ureueng. Malam keuneulheueh baca doa, ka ulok-ulok ah. Hoi teungku dua lhèe droe di nan teuh, "Ya Nabi, salam alaika." Doa dua kreh tahun tu pura-pura klik nanti ah, ka jeuet. Sigoe minggu tapeunari ureueng. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wala talbisul haqqa bil batil." Bèk kajampu adok nyang hak dan nyang bateue bèk. Bèk ék manok ka labong ngon sajiku ka crôh keu teupông keu jeuet keu keurupuek bèk. Sabé kupeugah, nyang hanjeuet teutap hanjeuet, bèk ka gabong. Sakét that teungku watèe kukalon na teumpat-teumpat di Aceh merayakan kabupaten, ulang tahun kabupaten, peugöt pesta rakyat besar-besaran, undang artis-artis joget, peugöt mama ka jui nan. Ini bertolak belakang dengan karakter Aceh. Makanya sesuatu nyang han item di Aceh, bèk neupeubiasa lé. Bèk neubiasakan sesuatu yang bukan kebiasaan daripada bangsa Aceh. Nyoe kan tiep thon, tiep goe dakwah, tiep goe ceuramah sabe kusampaikan ata-ata thot. Kutanyong bak droeneuh, jaweueb ngon jujur. Péng Koperasi Merah Putih na itamong? Nyan jeuet. Ka jeuet cit. Nyan deh ka neucikot bak péng mandum seungab, gengkong batée ju. Neupeuriksa ureuëng-ureuëng nyang terlibat dalam péng koperasi nyan, neupeuriksa datanya itu, diperiksa namanya siapa. Bék enteuk nan-nan Umi, tapi keu seupôt Umi, bak taté ka peurumoh Teungku Imum geuboh droe geuh. Cukôp sakét até ureuëng lagée nyan ureuëng nyoe. Tanyoe Teungku Imum, tanyoe keuchik, perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan. Pikiran Teungku bék meu-Israel. Meunyoe kira-kira tanyoe hana neutumpaskan, keumaksiatan terus merajalela, péng Koperasi Merah Putih jalan inoe lam gampông. Kupeuniat sangat droeneuh inan, gesem tuha, gesem. Dua inan muphom kareuna api. Maksiet jalan. Kana peureulée ureuëng syiek lôn, nyoe lôn peuingat, meugaji lôn, nyoe lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Tanyoe teujeuk keu Teungku Imum, hana madah ngon tapeugah-peugah pengumuman ngon. Pengumuman, pengumuman. Nanti. Kon nyan dia ayue tanyoe inan. Peucit kemaksiatan dan segala kemungkaran mari sama-sama kita pindahkan. Nyang han item bak Aceh, nyoe Aceh hanjeuet. Meunyoe nyoe han tatem teugah, ka meugoe-goe, meuploh goe ka kupeugah lam dakwah. Meunyoe nyoe hana tem cegah, neupreh akai tamong lom peunyakét laén ngon weueh. Konser akan ipeugét seucara meurajalela inoe di Aceh. Konser nyan teutap akan ipeugét di Aceh. Bék neudeungoe haba kèe, tapi neuteken sigoe. Sabab laén ék neuuet. Ipat péng koperasi muboh riba. Uroe nyoe ka peutamong ngon bebas keunoe u Aceh. Oh nyan ipeugét konser meu-ôk-ôk teuk. Hanjeuet konser hareuem. Ipat boh jép ka pajoh ka? Nyang keujeuet kèe hai kuseumiké karakter geutanyoe Teungku. Meunyoe tapeuduek si ibu di lampingan, nyang jeuet peugah hareuem Teungku. Pakai makhraj lom haram. Si ibu di lampingan haram. Péng aneuk yatim dalam punggong ka culok hana haram. Péng ureuëng gasien, péng rumoh bantuan. Ék keu goe ka uet, kon ka pajoh bui-bui ju. Memang manyak kon umpeuen keu umpeuen hareuem. Maka jih cocok galak. Bék kaya crak masalah-masalah agama, bék peugah masalah agama meunyoe nyoe hai tatuntas. Gob ikhém Teungku, teuieu karakter tanyoe ikhém gob. Itu Aceh bilang haram, bilang haram ya, kalau uang semuanya ditelap mereka itu habis semua, apanya haram? Maka jih teujoh si eungkong, si uleue, itu peugah hareuem. Nyan meunyoe péng koperasi teumé tamong u Aceh Teungku, sama lagée kita menyetujui ada perzinahan anak dengan ibu kandung, sama. Pakon uroe nyoe teuteumé ureuëng meuzina, lét. Ipeukuto gampông, payah taseumanoe. Payah bayeue. Oh, hebat that, budok saboh-saboh gampông. Teungku Imum tidak mau ketinggalan. Kon Teungku Imum inoe, bék tantang keu Teungku Imum mandum. Ha? Bék tantang malam nyoe ka Teungku Imum mandum. Keu leubeh papa kèe dakwah keu lé Teungku Imum ikèe na kuaja bari. Ha, na peue taja, tika geuteunak ma dan dia, aku aja kèe. Kon maksud lôn meunoe mi meutuah nyang berbahagia. Pakon teuteumé ureuëng meusum lam gampông beudôh duek. Ha? Tanpa poh aneuk gob sidang hanjeuet ka peukuto gampông nyan wajéb bayeue tôb meunalée ini itu. Dumpeue jih tapeugah tu. Man péng koperasi nyan pat beda teuma Teungku. Takalon ureuëng meuzina ngon ma pat beda. Meunyoe sesuatu yang dilarang agama hanjeuet, ya memang tetap hanjeuet. Ngon péng Koperasi Merah Putih Teungku hana soe cegah, berani oleh pemerintah mencanangkan kembali, itu main domino itu boleh dan dilegalkan dalam peraturan pemerintahan. Ini kan ulok-ulok Teungku. Brat ju-ju ulok-ulok. Meunyoe nyoe hana tem beudôh ureuëng syiek lôn, enteuk hana peunoh ôk-ôk watée gob peugét konser beuh, kèe nyoe mantong kupeugah. Watée peugét konser nyoe akan terus, akan terus. Mereka semakin berani membuat konser di Aceh. Hana yo lé gob Teungku. Karena dianggap di Aceh sudah tidak ada kekuatan, nilai syariatnya sudah tidak ada. Masyarakatnya semua condong dalam perbuatan haram. Maka gob akan semena-mena menentang. Neueu teuh, neueu. Bék neupatéh, bék neupatéh. Kalian lupakan sajalah apa yang saya sampaikan. Tapi kalian lihat buktinya, dalam waktu dekat Allah akan membuktikan bahwa di Aceh Teungku jineuk obok-obok syariat Islam nyoe. Hana pat lé kekuatan. Teuneuk peugah nyoe, teuneuk peugah jéh. Ipat nyang ka jeuet-jeuet gob. Ipat-ipat peraturan-peraturan nyang ka lheueh tajalankan. Kita semuanya ikut serta. Jameun kon ka lheueh pernah kupeugah dakwah lôn nyang jameun jeuet Teungku kalon. Meunyoe sesuatu Teungku yang dikasih embel-embel syariah dari larangan, kenapa bisa ada persetujuan? Boh label syariah. Asai ka label syariah ka jeuet. Kan jameun kon ka lheueh kupeugah. Bank han jeuet lé konvensional. Kiban cit, boh bank syariah. Ka jeuet bank, kada asai-asai na syariah ka jeuet. Mulai saboh-saboh pakai syariah. Kan kadang ka lheueh kupeugah. Yang namun apa? Dibuktikan kan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Koperasi Merah Putih han jeuet, itulah ka boh syariah bak ujong, pasti jeuet. Ka jeuet. Singoh main judi, boh ju judi syariah, ka jeuet. Aléh kiban judi syariah na kutoe keh. Mungkin ya judi syariah mungkin meunoe. Leueng aju ilée lapak batée blah noe, blah noe leueng dika musala. Sang meunan. Jadi sigohlom main batée Teungku mat boh musabah tu, duek ada dika musala, inan meureutéb, "Astaghfirullahaladzim." Aléh peugah juma gitu. Nyang meunan sang tu judi syariah. Bacut-bacut pakai ju syariah na pun gua, asai ka syariah ka jeuet jih. Aléh teutreb keutreb lom Teungku tu main batée syariah, meuzina syariah, peuék layang syariah. Peugah ju mama ka hana meudaleh. Oh nyoe han jeuet, ka boh syariah ju bak ujong, asai ka na syariah ka jeuet. Aceh nyoe mudah that. Peugah ju hana peue. Ikei tinggai kira-kira kuleueng jaroe, "Ya Allah, hana deungoe lé dakwah ureueng nyoe ya Allah. Hék keu ôk meukuboh ié babah, tu'oh bak babah keu hana soe deungoe ya Allah. Neutreun kuasa droen ya Allah, neuyok-yok keumbali Aceh nyoe sigoe, neuyok-yok. Awak nyoe ka hawa icat ié ayôn pre ya Allah, neubi sigoe ya Allah, neubi." Cap brat ka ulo-ulo. Dek nyoe beuklam. Tadi malam kan malam Jumat, tidakkah kalian rasakan angin cukup tegar? Teungoh malam, teungoh teungeut nyan. Artinya sedang tidak baik Aceh. Kenapa kita biarkan dalam ranah kemungkaran yang merajalela, kemaksiatan merajalela? Ke mana kita para pemimpin? Kalian menggaung-gaungkan kalian adalah seorang pemimpin di Aceh yang bernuansakan syariat. Kenapa kemaksiatan bisa berleluasa di Aceh? Pakon? Gob uroe nyoe teukalon Aceh, nyoe tinggai sagai tasuarakan kepada pemimpin-pemimpin tingkat kabupaten. Mau tidak mereka turun tangan? Pihak-pihak kepolisian gandeng, neugandeng lé droeneuh hai masyarakat, bapak geuchik, perangkat desa. Nyan sôk luweue puntông lam masyarakat ka jeuet keu ngeutren. Tham! Nyan tugas. Bèk teuék keu peumimpin, meusyok-syok gatéh, meugrôp-grôp keudéh. Lông! Fungsi that. Nyoe marilah kita ralat. Semua kita punya tanggung jawab nantinya di hadapan Allah. Leubeh-leubeh Teungku beuh, nyoe meu'ah. Leubeh-leubeh tanggung jawab tanyoe di hadapan pemuka-pemuka agama yang telah mendahului kita kembali kepada Allah. Demikianlah pejuang-pejuang Aceh. Kiban gob jiberjuang Teungku, jimeurô darah, jimeugadôh-gadôh nyawöng. Yang penting Aceh beuudép dalam status nuansa Islam. Beumeusaboh, beupeunoh, beukafah Islam di Aceh. Geutanyoe-geutanyoe pun semuanya adalah merupakan karakter-karakter Islam yang kafah, yang wajib kita pertahankan Islam ini ureueng syiek lôn, walau darah, tetes darah penghabisan sekalipun Teungku. Tapeutheun. Karena meunyoe kon tanyoe hana peuneuharab gob, hana peuneuharab gob. Göt agama, göt Aceh. Göt agama, göt Aceh. Kon göt Aceh baru göt agama, itu tidak. Kon göt Aceh baru göt agama, tidak. Peutheun agama, maka Aceh akan geubri jalan nyang göt lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek lôn, hana pat laén taneuk meulakée, teutap bak Allah. Ya Allah, bèk na lé sigala keumaksiatan di Aceh, bèk na lé ya Allah. Ureueng syiek lôn, tamepeugah-peugah, tameutugor-tugor, bèk neucok keu até, bèk neucok keu hal pribadi. Uroe nyoe gob itugor tanyoe, singoh tanyoe tatugor ureueng laén. Salinglah menjaga supaya Aceh ini sama-sama terjaga. Supaya Aceh kembali Teungku membawa nama baik dengan julukan Serambi Mekah. Ini dengan dasar apa? Dasar perjuangan para alim ulama kita. Jameun kon ureueng syiek lôn, pejuang-pejuang Aceh jameun, asai meuceukeut kepada perjuangan agama landasannya. Itu kan pimpinan tertinggi masa nyan Teungku Syik di Tiro. Ya, Teungku Syik di Tiro, tapi pemahaman kepada awak nyoe, uroe nyoe na di media sosial, maaf ya. Na sidroe teungku yang mengatakan bahwa, hai peugah geuh nyan teungku, tapi ho malèe nyoe teungku peue hana kuteupeu cit lôn. Ipeugah Teungku Hasan Muhammad di Tiro itu bukan siapa-siapa di Aceh. Nyan na lôn teumé deungoe, Teungku, bahasa nyan. Ha? Nyan bahasa kuto that, Teungku, nyan. Dan neubi peumahaman siat mangat geutusoe lé teungku nyan, soe wali seubeunaroi. Wali negara Aceh, ya, yang membawa pelopor di tahun 1976 yang sampai menjadi peukheun nyan proklamator utama Aceh dan Swedia, Teungku meutuah. Gobnyan yang membangkitkan kembali. Uroe nyoe na ureuëng nyang berani menjelek-jelekkan beliau. Na ureuëng nyang berani menjatuhkan pamor beliau. Neupeugah siat bak apa cuang nyan, wali nyan kon ureuëng pura-pura. Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Allahummaghfir lahu, nyan bukan orang-orang sigré-gré ureuëng, Teungku. Kon, neupeugah siat. Ureuëng syik lôn, jeuet lôn teumanyong bak droeneuh. Neuturi Cut Nyak Dhien? Soe nan lakoe Cut Nyak Dhien? Mandum Teungku Umar. Na laén? Halo? Halo? Soe nan lakoe Cut Nyak Dhien? Keupeue lakoe mak jih peugah? Lakoe Cut Nyak Dhien dan nyang lakoe mak jih peugah ka, tak gura aku peugah. Nyoe beuôk mantong lôn peugah, karena ka le that teumpat dakwah lôn sampaikan teuntang nyoe, siji bèk teuboh watèe di inoe. Pakon cit peureulèe lôn peugah seujarah nyoe bacut, supaya ureuëng-ureuëng nyang hana muphom terhadap silsilah keturunan terhadap Teungku Hasan Muhammad di Tiro, wali geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, hana geutusoe. Nyoe keunoe rot asal punca teungku. Nyoe lôn peugah secara cepat mantong bacut. Cut Nyak Dhien, Cut Nyak Dhien suami beliau itu Teungku Ibrahim. Nyoe neudeungoe beugöt. Lakoe Cut Nyak Dhien Teungku Ibrahim, ureuëng Lamnga Aceh Besar. Bak thon 1877, gugur beliau ketika berhadapan dengan Belanda. Bak thon 1878, meurumpoklah Cut Nyak Dhien dengan Teungku Uma. Bak watèe nyan, Teungku Uma posisinya sudah beristrikan dua. Ka geumeukawen dua boh peurumoh Teungku Uma. Pat meurumpok dua geuh, ujong pesisir pantai Meulaboh. Trok keudeh, misi mereka sama untuk mengejar kafé Belanda bak iteumé peugöt rumoh inoe di Aceh. Geulet. Trok keudeh meurumpoklah Teungku Uma deungon Cut Nyak Dhien. Geutanyong lé Teungku Uma, "Po Cut, Teungku Ibrahim ho?" Ya. Hai. Ah, po entam dah, entam dah. Bèk ya peugah ceramah. Dia ka peugah apa itu, yang penting dah. Hana ka teupeue droe kita. Soe nan lakoe Cut Nyak Dhien? Nyang hana ka teupeue maka jih bèk ka ngumpeu ni na. Watèe geutanyong lé Teungku Uma, "Po Cut, Teungku Ibrahim ho?" Teungku Ibrahim ka geuwoe bak Allah, syahid lam mideuen prang, seudeh. Geukheun lé Teungku Uma, nyoe neudeungoe beugöt seujarah nyoe, Ayah. Karena hana teumpat laén teuk lôn peugah lagèe nyoe lom, nyoe saboh-saboh teumpat. Pulo minoe daerah peujuangan droeneuh. Aceh, Idi Rayeuk nyoe itèe. Itèe peujuangan Idi Rayeuk, ureuëng syik lôn Peureulak, Idi Cut. Le that keureubeuen tanyoe, maka peujuangan bèk, jangan sampai kita lupakan. Geutanyong lé Teungku Uma, "Po Cut, neutem meukawen ngon lôn?" Geukheun lé Cut Nyak Dhien, "Han kutem ilôn." Neu-eu kiban gigèh that ureuëng inong jameun nunggu. Geukheun lé Teungku Uma, "Neutem meukawen ngon lôn?" "Han." Teungku Uma ya geuh. Membeda ngon catok brok lawét nyoe. Kon ureuëng agam tanyong, jih ya titok ureuëng agam. Nah, bak TikTok nyan neukalon na. Keu macam-macam na nyang seumanong ngon bajèe daster, si utak tan lé na na. Hana malèe. Taeu karakter jameun Cut Nyak Dhien, ubit-bit geujaga karakter. Bagaimana sih sebenarnya karakter Aceh? Ya, itulah belajar sejarah. Geupeugah lé Cut Nyak Dhien, "Han lôn tem lôn." Teungku Uma merasa tersinggung kan? Geutanyong lé Teungku Uma, "Po Cut, pakon han tem meukawen ngon lôn?" Ayah, Teungku Uma geulakèe meukawen droe ngon Cut Nyak Dhien kon nafsu. Bék tapike karena nafsu peurumoh kana dua beu keu geuh nyan, kon. Teungku Uma keu Cut Nyak Dhien adék seupupu geuh nyan. Adék seupupu geuh kon gob. Sayanglah, kita kan menjaga adék seupupu tanyoe ka meuninggai lakoe, kujaga keudroe ku mantong, nyang meunan alasan ku. Maka geukheun lé Cut Nyak Dhien, "Lôn han lôn tem meukawen ngon droeneuh, takot-takot teuk lheueh lôn meukawen, lôn han jeuet lé lôn tueng bila. Han jeuet lôn balah deundam suami lôn ipoh lé kafé, karena ka lôn meusumpah." Cut Nyak Dhien geumeusumpah atas nama Allah dan Rasul-Nya, wajéb lôn tueng bila ateueh syahid lakoe lôn lam mideuen prang. Geukheun lé Teungku Uma, "Po Cut, hana meukait masalah droeneuh tueng bila ngon meukawen dua ngon lôn, hana meukait. Nyan teuk lôn ka jeuet keu peurumoh droeneuh. Meunyoe lôn jeuet keu peurumoh droeneuh, wajéb ateueh lôn, lôn kadem droeneuh." Geupeugah lé Teungku Uma, nyan bak thon 1879. Geupeugah lé Teungku Uma, "Po Cut, uroe nyoe tameunikah dua teuh, singoh tahadang dua teuh kafé nyan. Lôn, lôn pimpin pasukan agam blah déh, gata tapimpin pasukan inong balée blah déh." Artinya, kalimat agam dan inong balée bukan kalimat yang lahir di tahun 1976. Bék enteuk sang-sang karena deklarasi pertama Gerakan Aceh Merdeka di 1976, sang-sang kalimat nyan lahé bak 1976, kon. Nyan kalimat indatu ureuëng Aceh bak thon 1879, iteubiet lam babah Teungku Umar. Uroe nyoe tameunikah dua, singoh lôn nyang pimpin pasukan agam sagoe blah déh, droeneuh Po Cut neupimpin pasukan inong balée blah déh. Thon 1879 iteubiet kalimat nyan. Maka singkat kisah, geumeunikahlah Teungku Uma deungon Cut Nyak Dhien bak thon 1880. Ureuëng Siam dua ayah yang berbahagia. Nyan thon 1800, kita tidak berbicara Indonesia. Bék peugah tadi, sabab na nyang hana teurimong teungku. Na ureuëng hana teurimong watée tapeugah Aceh nyoe ka teudong saboh negara sebelum Indonesia itu menjadi negara. Na ureuëng hana teurimong. Bukankah Aceh ini bagian dari Indonesia? Nyang geude peugah tadi. Aceh bagian dari Indonesia. Beutôi, thon padum? 1945. Sementara Aceh thon 1600. Karena kerajaan 1600. Sementara bak watée nyan, 1873, watée Belanda itamong u Aceh, di Pulau Jawa belum ada negara. Pulau Jawa gohlom na saboh nanggroe. Nyan mantong pulau, pulau kosong. Makanya keunoe target lé Belanda teungku. Keunoe target karena Pulau Jawa gohlom na nanggroe. Thon 1800 nyan. Karena awai na kerajaan inoe thon 1600. Masa kerajaan Sultan Iskandar Muda jameun. Nyan ban ureuëng Siam dua yang berbahagia. Ka geumeunikah dua geuh, Teungku Uma deungon Cut Nyak Dhien. Ureuëng Siam dua yang berbahagia. Singoh beungoh, sigohlom syahid, kita berbicara tentang Allah menganugerahkan keduanya seorang putri. Neubri lé Allah dari hasil perkawinan Teungku Uma dan Cut Nyak Dhien, lahé aneuëk inong saboh. Lahé aneuëk inong saboh. Namanya Cut Gambang. Cut Gambang ketika berumur 22 thon, 21 itamong 22 thon, teungoh malam tiba-tiba geukheun lé Teungku Uma, Cut Nyak Dhien bak watée nyan teungoh geutôb ranup, geutôb pineung, pineung. Neuhôi Cut Gambang lé Teungku Uma. Dueklah Cut Gambang, Cut Nyak Dhien, Teungku Uma. Geutanyong lé Teungku Uma, "Cut Gambang, padum ka umu gata?" "Ayah, lôn gohlom siap untuk meurumoh tangga." Nyan neukalon. Hana ka deungoe kupeugah, ha? Hana ka deungoe? Na pernah ka eu lôn deungoe kupeugah haba kupupo mi? Na pernah ka eu? Hai tapeugah haba batot. Meunyoe han simpeuen jak aju bak becak ipa nyang teungoh geumeukah kapa jôh puyang hawa kan teuji bayeue ngon péng gampông aju. Nyang bèk hinoe keu peugah cerita. Ureueng syiek meutuah yang berbahagia. Neuhôi lé Teungku Uma, Neukheun bak Cut Nyak Din, "Po Cut, aneuk tanyoe ka rayeuk. Aneuk tanyoe ka rayeuk." Geuulang lé Cut Gambang, "Ayah, lôn gohlom siap meurumoh tangga." Teukhém Teungku Uma. Geukheun lé Teungku Uma, "Hai nyak, lôn keuneuk kalon karakter ayah. Beujitreun bak gata aneuk. Walau gata aneuk inong, gata beuiturot lagée mak teuh. Ureuëng nyang senantiasa berjiwa besar dalam mempertahankan agama Allah di bumoe Serambi Mekah. Aneuk e, taseutôt jalur mak teuh. Beujeuet keu peujuang Srikandi Aceh." Nyan wasiat daripada Teungku Uma kepada Cut Gambang. Neukheun lé Teungku Uma, "Po Cut," geukheun bak Cut Nyak Din, "watée kamoe keuneuk jak muprang, dalam barisan kamoe na lôn kalon sidroe aneuk muda nyang cukup ganteng. Meuteungku cit, hi lagée aneuk saleh neumanyak nyan. Lôn kalon sabe keureuléng ateueh Cut Gambang. Tajam that tatapan, peue kheun nyan, atau penilaian daripada Teungku Uma geukalon ateueh pasukan droe. Soe nan aneuk muda nyan?" Han geujeuet jaweueb lé Cut Gambang, u yup geumalée. Geukheun lé Cut Nyak Din, "Cut Bang, sang nyang Cut Bang peugah saat nyoe Teungku Mahyédin, ya? Lôn kalon Teungku Mahyédin na pandangan spesial keu aneuk tanyoe." Geukheun lé Teungku Uma, "Lôn galak keu aneuk muda nyan, sopan, hana kreh kroh, dan berjiwa besar dalam perjuangan Aceh." Nyan tok geupeugah lé Teungku Uma. Singoh beungoh, geulakée idin Teungku Uma Teungku, geujak picrok Belanda di pesisir Pantai Meulaboh, nyang keu bak watée nyan disiasah Teungku Meutuah oleh cuak awak peubloe bangsa, maka keunonglah Teungku Uma bak jantong Teungku, syahid bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Sama-sama kita doakan, semoga Allah menerima segala perjuangan yang telah beliau kerjakan dan Allah berikan keluasan kuburan beliau. Amin ya Allah. Ureuëng syiek meutuah berbahagia, maka woelah tanpa ada Teungku Uma di sisi pejuang-pejuang Aceh bak watée nyan. Nyan tergores luka yang begitu mendalam di pihak tentara Mujahidin Aceh bak thon 1800 watée. 800 watée Teungku ya. Ka? Ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, geukheun teuk lé Teungku, lé Cut Nyak Din, "Wasiat ayah gata aneuk meutuah. Ayah galak bahwa keu aneuk muda yang bernama Teungku Mahyédin." Singkat kisah, geupeunikahlah Cut Gambang, geupeunikah deungon Teungku Mahyédin. Teungku Mahyédin nyan pemuda Tiro, ayah. Pemuda Tiro. Silsilahnya, Teungku Mahyédin adalah aneuk daripada Teungku Syik di Tiro. Itu Teungku Mahyédin geupeukawen ngon Cut Gambang, aneuk Teungku Uma, aneuk Cut Nyak Din. Dari hasil perkawinan Cut Gambang deungon Teungku Mahyédin, Allah neubi aneuk miet peuet droe. Salah seorang ialah Bunda Fatimah, ibundanya Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Itulah wali nanggroe Aceh, Teungku meutuah. Bék hana empat silsilah, hana jiôh lom. Cuco daripada Teungku Syik di Tiro, itulah Wali Hasan di Tiro geutanyoe. Sang deklarator Aceh Merdeka bak thon 1976, supaya kita tahu silsilah. Ureuëng syiek lôn, singoh neujak meunyoe ureuëng hana yakin, neujak bak makam beliau Teungku meutuah, neukalon bée makam, na ibeudôh mangat bée nyoe. Ikhlas that perjuangan Teungku meutuah. Bahkan yang mengatur, peue kheun, struktur perjuangan Aceh Merdeka bak watée nyan juga mencakup daripada ulama-ulama tua di Aceh. Perjuangan kita suci. Maka janganlah bék neuejek, bék neukheun sapeue Teungku. Daripada perjuangan yang telah beliau agung-agungkan, banyak ureuëng-ureuëng Aceh yang seide dan sependapat, semuanya mengangkat senjata bak watée nyan ialah supaya Aceh bék status sabe lam ipeungeut lé gob. Bék sabe-sabe status Aceh lagée-lagée bangsa-bangsa meudaha. Tanyoe bangsa meudaulat, bukan bangsa penjilat. Sabe lôn peugah atra nyoe supaya kita tahu siapa kita sebenarnya. Hai bangsa mulia, bangsa mulia di ateueh rhueng donya, geutanyoe persiapkan diri untuk tasambot kedaulatan Aceh kembali. Ureuëng syiek lôn, nyoe keuh harapan geutanyoe. Merasa kita aneuk cucoe indatu, geutanyoe adalah pewaris daripada indatu kita untuk memangku kembali Aceh, nanggroe mulia nyoe, Teungku, beuteudong dengan status Serambi Mekah kembali. Marilah sama-sama, Teungku, tameujroh-jroh teuh mandum. Mandum teuh tameujroh-jroh. Yaitu bék lé tameukheun-kheun keu u ateueh, u miyueb, u sampéng, kiri kanan. Marilah kita semuanya saling merangkul, kita semua bersaudara dan wujudkan cita-cita Aceh. Apa yang menjadi harapan aneuk daripada cucoe indatu lam nanggroe Aceh? Peue teuma yang menjadi harapan? Marilah kita suarakan sama-sama, Teungku meutuah. Mudah-mudahan dengan waktu yang dekat, yang singkat, maka Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, dengan momentum tapeugét perayaan Maulid Nabi yang lagée nyoe rupa, lôn cuman bisa mengajak. Saya ingin mengajak kepada kita seluruh masyarakat Aceh di mana pun berada, bék na pandangan-pandangan negatif kepada saudara-saudara kita yang sedang berjuang, baik mereka berjuang di dalam nanggroe sendiri atau yang berada di luar nanggroe. Tanyoe mandum saboh tampông, saboh payong geutanyoe, aneuk cucoe indatu, maruah Aceh nomor satu di ateueh rhueng donya. Bagaimana gemilangnya Aceh tempo dulu, Teungku? Pakon geumilang that Aceh? Karena agama landasan utama. Nyoe ka bacut-bacut tanyoe taneuk peugét lom, yaitu pelabuhan nyang itôb lé Soekarno, Teungku. Thon 1945 jameun, 48, óh lheueh nyan jikhianat Aceh, jitôb Sabang, dibuka Belawan. Nyoe ka mulai geubuka keumbali bacut-bacut lé Gubernur Aceh. Di Bireuen na meurumpok padum boh pelabuhan, di Kuala Raja, di Keurukoh, bahkan tameulakée eunteuk ukeue nyoe tanyoe hana lé hubungan deungon Sumatera, hana lé hubungan deungon Jakarta. Mandum hubungan geutanyoe lagée awai dilée, Teungku. Hubungan kita dengan luar. Nyoe eunteuk dua uroe teuk mi akan mencengangkan dunia. Dunia dibuat tercengang dengan Aceh. Neukalon, siat teuk ipo pesawat dengan nama Aceh Airlines. Aceh Airlines itu akan mencuap dan membuat gempar seluruh negara, Teungku, bahwa Aceh ka na pesawat. Nyoe tameulakée bak Allah. Bacut keu bacut, Teungku meutuah. Lôn cuman 10 jaroe teuh ulée lôn ajak. Jangan kalian musuhi tokoh agama dan para alim ulama. Dengan merekalah nantinya Aceh ini bisa berdiri kembali. Maruah Aceh bisa kita dapati seperti sedia kala. Inilah harapan. Tapi meunyoe ulama tapeumusoh uroe nyoe, Teungku, ini adalah membuka peluang baru bagi mereka untuk mengobok-obok kekompakan kita orang Aceh. Marilah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Lôn tanyong sigoe neujaweueb beukompak. Na seunang mi meunyoe teukeudi Aceh merdeka? Na pakat tacok pulang Aceh? Neusie takbir sigoe beusumara. Allahu Akbar! Na teuingat neuh keu BLT? Na pakat tacok Aceh? Na pakat tapeupunoh meulasah? Ka mulai gadôh tu. Watée takheun deungon cok Aceh mi, nyan identik meunasah dan masjid kita ramaikan. Itu harapan mandum geutanyoe. Karena ini merupakan tanggung jawab. Bék na lé ureuëng di luwa rumoh watée azan dikumandangkan. Na pakat? Tapeupunoh meulasah. Oi lôn han lôn jak u rumoh aneuk miet mantong ubeuet, peugah bak lakoe, yue peudong jamaah i rumoh. Mandum rumoh beuna dalam hal ibadah. Beuet majlis taklim, ipeugét pengumuman di meunasah, di masjid, mari kita ramaikan. Nyoe keuh nyoe Aceh mi meutuah. Bék gadoh tapeugah, nyoe ureuëng Aceh, tanyoe ureuëng hebat. Meunasah nyang seumbahyang watée jeuet taitong malée. Gohlom ta-eu ureuëng azan. Ureuëng azan bak meulasah, "Ya Allah." Ureuëng karab meuninggai, kamoe bée tanoh. Nyang teuga-teuga lé ho. Nyoe tanyoe kok sering takalon mi. Ini kan supaya tidak menimbulkan fitnah ya. Singoh watée keuneuk azan maghrib umi kan, neucok itangen saboh cit neujak kontrol meunasah masjid. Nyoe lagée lôn peugah bukon. Ureuëng-ureuëng tuha keuneuk-keuneuk meuninggai, nyang teuga-teuga nyang mantong jak, mantong timang meunoe, hana trok meunasah. Nyang ka mulai jak singét-singét, nyan meunasah. Ci neueu tiga. Azan di masjid, azan di meunasah. Pakon han tanyoe nyang teuga-teuga, nyang mantong göt su kan jeuet azan. Keupeue tajok ureuëng karab meuninggai? Watée geuazan arah-arah hana mampu peugah, "Allah." Padahai azan mi, meunyoe beukeukalan taazan 12 thon, Dalam kitab Jauhar geupeugah, berkekalan taazan 12 thon, nyan manyét geutanyoe watée maté han brok di alam barzakh. Kiban? Manyét ureuëng nyang berkekalan azan han brok di alam barzakh. Geujaga lé Allah. Ubena binatang han ijak bak tuboh nyan. Pakon? Ureuëng nyang berkekalan dengan azan. Tuboh Nabi, ureuëng berkekalan dengan azan, ureuëng jihad fi sabilillah dan lain, na padum boh teuh tu, han brok di alam barzakh. Mangat taéh keudroe lagée taéh donya nangku. Ié han keunong, binatang han toe, geujaga tuboh nyan lé Allah Subhanahu wa Taala. Peue teuma susah that? Oh, nyoe kara itamong watée seumbahyang. Tajak u meunasah. Ramaikan meunasah. Ini kesempatan. Tapi azan beubeutôi lah, ya. Nah, azan beubeutôi, kalimatnya beubeutôi. Allah, Allah, baréh watée. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Soe nyang deungoe teutak leupie até, pakon? Beutôi. Nyoe bék lagée azan daerah lôn, daerah lôn azan kok bieu teuh. Na daerah lôn teuh pajan-pajan nan jak u Bireuen teuh lôn peudeungoe. Kiban azan teungku, watée phon ka beutôi, ujong mupaloe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Man ék na teungku, singoh neujak lôn peuleumah. Singoh teuh hana bun, ék lhèe reutôh, neujak u Bireuen. Trok keudeh telepon. "Assalamualaikum, Ku Putéh." "Waalaikumsalam." "Soe nyoe?" "Kamoe dari Seuneubok Bacé." "Apa na?" "Kamoe meujak deungoe azan nyang neupeugah droeneuh model wek, wek. Enteuk lôn jemput droeneuh, lôn cok, lôn peuduek hinoe, neuduek siat teuk neudeungoe na azan nyan bukan." Nyang aneh jih peue droeneuh ka lheueh lôn peugah. Ya. Keujeuet meunan na azan. Allahu Akbar. Baréhnya fathah di atas. Allahu Akbar. Jelas. Peue jeuet droeneuh watée na azan Allahu, nyan hon wek. Geupeugah lé gata nyan peue droeneuh. Hai teungku, droeneuh teuga taprotes geuh. Ikei jameun kon ka lagée nyang kuazan. Berarti keuneuk peugah meunoe jameun kon ka bangai nyan. Adak meugeudungoe ka seuleusai, bah hana deungoe. Beubeutôi taazan. Maka jih tiep-tiep ureuëng kon meutamah le i meulasah, i meuseujid kon meutamah le. Nyang ka na ureuëng woe. Bék dusta mi beuh, na'udzubillah. Seminggu yang lalu kan, lôn dikeunong pidato di Peureulak. Di Peureulak. Dalam perjalanan, sikhan rauh, gohlom trok Idi Cut kalau saya tidak salah, meunyoe dari sinoe berarti blah uneuen nyan. Na meuseujid rayeuk saboh. Na meuseujid rayeuk that-that saboh. Lôn kheun lôn bak supir watée nyan. Tapi yoh bak meuseujid nyoe ilée. Taseumbahyang mugreb inoe tanyoe. Ah, ban. Ah, jadi ka seuleusai mugreb-mugreb tu ada tabeurangkat keudeh, hana pike lé keu seumbahyang. Watée kamoe piôh inan la ilaha illallah. Ureuëng azan teungku, tapike si teungoh geutarek nyawöng ngon limong. Memang nyata. Oh kon, neutanyong bak supir lôn, bék jeuet keu dusta lah ya, saya tidak mau. Nyoe pulang nyoe panggong dakwah, tiep peugah haba bangai, haba hana meutanggong jaweueb, hai lôn. Tapi dumnoe ka miris that di takalon. Ya Allah, pakon meunoe ka di Aceh. Meuseujid ubé raya, ureuëng azan, ya Allah, pakon jih meunoe ka. Kok bieu teuh tadeungoe azan. Mugreb singoh umi kan, bék jeuet keu fitnah, mugreb malam singoh. Kalian setron lah. Dari hinoe, tingkat lewat-lewat Idi Cut lah sigohlom trok tam jé jeuet inan. Neukalon meuseujid-meuseujid raya-raya, ureuëng azan, nyoe geu ureuëng karab meuninggai ko. Umpah ya deh. Allah. Ureuëng ka ineuk tamong, neupeuteh ka ineuk tamong keunan. Tinggai nyang hana can meuninggai gobnyan na buet teulom nyoe. Maka jih hana ureuëng. Nyoe uba. Kon daya peugah keu lani-lani haba kon, tapi teuh meurumpok nyang model meunan nyoe, nyoe sakét malée teuh. Pakon tanyoe teuga-teuga ureuëng nyoe aneuk-aneuk muda, ke mana kalian? Nyoe leubeh-leubeh lom teuk. untuk menyambut Ramadan. Nyoe harapan geutanyoe nyoe. Tanyoe nyang dari alumni-alumni dayah, isi kekosongan dalam meunasah, dalam masjid, kitalah yang berada di garis depan. Ilôn kôb seudeh teuk kukalon nunggu. Malam Ramadan lam meunasah hana aneuk-aneuk nyang woe dayah. Hana. Sang-sang awak nyoe ka biasa lam dayah, awak nyoe ka seumayang. Watèe woe gampông, sang-sang awak nyoe hana peureulèe lé deuh u meunasah. Nyoe salah. Tanyoe-tanyoe nyang woe-woe dayah, kitalah yang memberikan cerminan kepada masyarakat. Artinya apa? Kita selama ini dididik dalam nuansa keagamaan. Nyoe tawoe tabuktikan bak masyarakat, bak keluarga tanyoe. Marilah kita yang mengambil alih berada di garda depan untuk menjadi contoh bagi anak-anak yang lain. Nyang meunan cit lam peurangkat gampông, meu'ah. Tanyoe nyang ka jeuet keu teungku imum, peue hana meusti lé taék beuet lam meunasah. Kitalah yang menjadi contoh patron utama bagi masyarakat. Demikian tanyoe perangkat-perangkat desa. Kan meumada tapeugah pengumuman keu awak masyarakat. Tanyoe lé tapeugah pengumuman, kita perangkat, kita orang tua, tanyoe teungku imum. Bèk enteuk tanyoe na selisih pendapat ka hanjeuet lé gabong lam masyarakat. Nyoe salah. Mari kita musnahkan yang tidak berdasarkan kebaikan. Mari kita musnahkan. Ha? Tapeubeudoh kembali semangat juang Islam. Marilah dengan kebersamaan dan persatuan kita hadir di meunasah. Ha? Putra tekad kita, apa tujuan kita? Marilah kita merumbuk bersama. Hana masalah yang tidak bisa dipecahkan ketika dengan jalur musyawarah. Neukalon mi, kita ada titipan pesan daripada Nabi Allah Adam alaihissalam. Nabi Adam na geutitip pesan keu tanyoe. Peue pesan? Ketika kita sedang menghadapi satu persoalan, satu permasalahan, jangan sungkan-sungkan untuk bermusyawarah dan bertanya. Kenapa? Karena Nabi Allah Adam alaihissalam na penyesalan satu beliau. Tentang apa? Ketika berhasil dirayu oleh Siti Hawa untuk pajoh boh khuldi, teungku. Padahai gobnyan na kesempatan jeuet geumusyawarah dengan malaikat Jibril alaihissalam. Tapi nyang keuhan roh. Sampai geuwasiet lé Nabi Adam, peue geuwasiet? "Hai aneuk cucoe lôn," geupeugah lé Nabi Adam, "seandainya bak watée nyan, watée lôn jirayu oleh bunda keuh atau nek indatu inong lé Siti Hawa, yue pajoh boh khuldi, seandai jih bak watée nyan lôn musyawarah deungon Jibril, sungguh saya tidak terikut dengan hawa nafsu untuk memakan buah khuldi. Cuma karena lôn abaikan, lôn anggap hana that penting, sehingga terjerumuslah lôn, roh lôn pajoh boh khuldi." Makanya metode musyawarah, mupakat, bertanya, mencari jalan keluar itu sangat penting. Di teungoh masyarakat inilah yang mesti kita tumbuhkan supaya wujud persatuan dan kesatuan itu kembali tumbuh, tidak lagi ada keretakan di teungoh masyarakat. Meunyoe lam masyarakat ka jroh, tinggal saja kita masyarakat, mari tapeujroh teuk hubungan kekeluargaan di teungoh rumoh tangga geutanyoe. Ureuëng syik bak meutuwah ayah yang berbahagia, ayah, nyoe lam rumoh tangga, apabila terjadi keretakan, na kakak beradik uroe nyoe ayah, nyoe meu'ah, meu'ah 10 jaroe tu ulée. Abang adik, kakak adik dalam keluarga uroe nyoe na nyang meubeungéh-beungéh. Pakon meunoe ka kehidupan geutanyoe teungoh masyarakat, teungoh keluarga. Ka jeuet ngon teutangga. Ngon saboh ma saboh yah tamubeungéh-beungéh. Nyoe keuh nyoe peue takheun tajeuet kheun tanyoe umat Nabi Muhammad. Peue na geupeurunoe lé Nabi Muhammad? Neupeugah lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Contoh tauladan yang baik itu ada pada diri Nabi yang mulia. Bak Nabi contoh. Mi, neukalon Nabi neudidik aneuk droeneuh nyan berhasil. Toh tanda berhasil, Mi? Salah satu ya, kan sekian banyak ada salah satunya. Bak suatu ketika neukheun oleh Fatimah, Fatimah binti Rasulillah. Kita lihat keberhasilan Rasulullah mendidik beliau. Saboh uroe neukheun lé Fatimah, Mi, "Ayah, lôn hawa lôn pakai incin meuh sineuk." Incin meuh, wajar, wajar. Manusiawi, namanya ureueng inong, aneuk gadis, hawa pakai incin meuh, wajar. Ketika ditanyakan oleh Fatimah, apa jawab Rasulullah? Jeuet neuk, ék salah ayah? Hana salah. Jeuet teuma lôn pakai ayah? Jeuet. Tapi hana geutanyong, pat ayah? Hana. Rasulullah tahu dan paham, peue neupeugah lé Nabi? Fatimah, cok tima neuk, tima. Keupeue tima dalam até Fatimah kan? Neucok tima, neujok keu Rasulullah. Neukheun lé Rasulullah, cok tima tajak bak mon nyan, bak mon. Peunasaran Fatimah kan? Neujak neuputoe aju-aju bak mon nyan teungku. Ban neukalon lé Fatimah dalam mon, peunoh meuh, kon ié. Meuh. Meuh jadi. Na taloe takue, na subang, na gleueng, na encien, na dumpeue na. Tahu Fatimah. Rasulullah seraya tersenyum beliau mengatakan, "Fatimah, tacrông neuk. Ubé gata peureulée, ubé gata pakai, cok, crông." Neucrông lé Fatimah hana ragu droeneuh nyan, ban neucrông mi peunoh saboh tima. Neupeuduek ateueh ulée mon, ban saboh tima peunoh. Neukalon Fatimah ateueh Rasulullah, neukheun lé Fatimah, "Ayah, neuk, cok neuk. Ubé gata peureulée, ubé ék tapakai, cok neuk atra Allah." Neukalon, neupeuleueh, diberikan kebebasan oleh Rasulullah. Kenapa? Karena sudah ditanamkan pondasi-pondasi iman. Nyoe lagée geutanyoe bék dok that ngon peukara donya, teuh akan geupeurhitongkan lé Allah. Nyang ka lheueh geutanom awai-awai dilée lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lé Fatimah mi neucok sineuk aneuk encien, neusôk bak jari manis. Sineuk. Neungieng ateueh Rasulullah. Peue neukheun lé Rasulullah? "Fatimah, cok neuk, ubé-bé gata keuneuk pakai, cok." "Ka jeuet nyoe, Ayah." Nyan yo droeneuh nyan. Neukheun lé Fatimah, "Ayah, lagée nyang ka neupeurunoe lé droeneuh, Ayah, seumaken le geutanyoe meukeumat deungon peukara donya, seumaken banyak pula nanti persoalan yang ditanyakan oleh Allah di akhirat kelak." Nyan ureuëng carông. Karena masalah harta itu akan ditanya dua jalur. Jalur yang pertama, "Min aina iktasabahu?" Dari mana jalan engkau memperolehnya? "Wa fima anfaqahu?" Dan ke mana pula engkau belanjakan? Itu akan ditanya. Demikian keberhasilan Rasulullah ketika mendidik anak-anak mereka. Ureuëng syiek lôn, tanyakanlah kepada diri pribadi kita pada malam ini. Baik kita seorang suami atau seorang istri, apa yang sudah kita tanamkan dalam benak hati anak-anak kita pada hari ini? Peue treuk nyang ka lheueh tapeurunoe bak aneuk-aneuk geutanyoe? Ketika tiba masanya kita nanti kembali kepada Allah, aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe kita biarkan hidup mereka. Apakah sudah ada landasan hidup beragama, cara mereka untuk beradaptasi di teungoh masyarakat? Adakah akhlak yang sudah kita tanamkan? Tanyakan kepada diri kita, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Artinya, uroe nyoe mantong jeuet tapantau keudroe, jeuet takalon keudroe, sampai di mana kinerja kita nantinya. Ureuëng syiek lôn, akankah ketika kita telah kembali ke hadapan Allah, tanyoe juga tateumé kalon aneuk geutanyoe udeb di teungoh-teungoh masyarakat nyang peunoh deungon kehancuran akhlak dan moral nyang cukup luar biasa uroe nyoe? Tanyoe tanonton kerusakan demi kerusakan. Lôn bék roh lôn nonton, ya Allah. Ciptakan dari sekarang. Mumpung kita masih hidup bersama mereka, kita masih punya kesempatan untuk terus kita ajarkan nilai-nilai kebaikan kepada anak-anak geutanyoe. Ureuëng syiek lôn, neukalon di sisi lain, di sisi lain diajarkan pula oleh Rasulullah kepada anak, menantu dan cucu-cucunya Rasulullah. Semua mereka hidup dalam nuansa keagamaan. Ureuëng syiek lôn, nyang bék sigoe-goe mi, nyang bék sigoe-goe. Tanyoe leubeh gemar bersedekah kepada ureuëng laén, keu keuluwarga droe tuwoe. Seudeukah leubeh utama keu keuluwarga ilée. Nyoe neuingat mi, ayah, seudeukah paleng utama untuk keuluwarga droe. Ka lheueh keuluwarga droe, barô meuseudeukah keu ureuëng luwa. Peurtama keuluwarga ilée kalon. Karena meunyoe kon lagée nyan Teungku, geutanyoe punya perselisihan antara saboh darah, saboh yah, saboh mak. Ini akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, enteuk jeuet ayah, umi, tanyakan kepada abi nyang pat, gurée-gurée geutanyoe, boleh tanyakan bahwa kisah ini memang terdapat dalam kitab Tanbih. Ureuëng syiek lôn, suatu ketika, Na sidroe ureuëng kaya nyang bernama Malik bin Dinar. Malik bin Dinar seorang yang kaya raya, karena Malik itu raja, dinar adalah emas. Raja meuh, ureuëng kaya. Suatu ketika beliau punya rencana untuk menunaikan ibadah haji, keuneuk jak u Tanoh Suci tu. Ya, karena jameun kan ureuëng jak u Tanoh Suci 2 buleuen, 2 buleuen siteungoh, trip-trip kan. Jadi gobnyan khawatir geunyoe meuh gobnyan pat keuneuk ubah. Na lam kitab Tambik Teungku eunteuk neukalon. Maka geujaklah bak sidroe ureuëng tuha nyang na lam gampông nyan, di mana ureuëng tuha nyan ummi, termasuk ahli ibadah, ahli bersedekah. Maka mendapatlah kepercayaan kepada Malik bin Dinar untuk menitipkan emas saboh umpang. Saboh umpang meuh. Tiba-tiba trok Malik bin Dinar keunan bak ureuëng tuha nyan. "Assalamualaikum, Bapak." "Alaikumsalam." "Pak, lôn Malik bin Dinar. Lôn keuneuk jak u Tanoh Suci, Pak. Nyoe lôn titip meuh bak droeneuh siat jeuet." Geutanyong lé bapak, "Kenapa engkau percaya kepada saya?" Geupeugah lé Malik bin Dinar, "Lôn kalon droeneuh ureuëng taat ibadat, Pak. Nyan gemar bersedekah. Nyang keunara tertarik lôn, maka lôn peucaya keu droeneuh ureuëng jujur. Anda bukan seorang penipu, maka saya lebih percaya kepada anda." Geutitiplah meuh Malik bin Dinar bak bapak nyan saboh umpang. Geubeurangkat Malik bin Dinar keudeh u Tanoh Suci Makkah Al-Mukarramah untuk geujak peubuet rukun haji. Óh watée geuwoe 2 buleuen keumudian, geujak seutôt bapak tuha bunoe hana geuteumé lé. Artinya apa? Menurut pengakuan masyarakat, bapak tuha bunoe ka meuninggai siminggu nyang lalu. Sigohlom Malik bin Dinar geuwoe, bapak nyoe meuninggai. Susahlah Malik bin Dinar. Teuingat meuh gobnyan pat geupeuduek. Maka singkat kisah, ureuëng syiek tuan berbahagia, ibi jalan teungku lé sidroe ureuëng, iyue jak bak sidroe ulama, iyue tanyong, kadang teuk jeuet geukalon. Geupeugah lé ulama, "Hai Malik bin Dinar, meunyoe ureuëng nyang gata keubah meuh nyan ka meuninggai, beutateupeue lé gata. Ureuëng nyang meuninggai beurada pada dua boh teumpat ruh." Nyoe ingat mi, kalau ruh kita termasuk orang yang baik, maka ditempatkan oleh Allah, yaitu pada hijir atau tempat Illiyin. Pintunya toe ngon Hijir Ismail atau Rukun Yamani, nyan pintu, tapi gaib. Itu tempat gaib, Illiyin, tempat yang tinggi. Itu bagi ruh orang-orang yang baik. Geukheun lé Malik bin Dinar, "Syekh, lôn rasa ureuëng nyang lôn keubah meuh nyan teumasok ureuëng göt." "Kenapa engkau bisa menyimpulkan dia orang baik?" "Karena dia ahli sedekah, dia ahli ibadah." "Oh, meunyoe meunan jak aju keunan bak Rukun Yamani di samping Ka'bah, engkau serukanlah nama orang yang engkau titipkan emas tersebut. Ruhnya pasti ditempatkan di tempat orang-orang yang baik." Geujaklah Malik bin Dinar. Trok bak Rukun Yamani, geusurukan oleh Malik bin Dinar, "Assalamualaikum, Bapak. Bapak, nyoe lôn Malik bin Dinar. Ingatkah engkau ketika lôn keuneuk jak u Tanoh Suci, na lôn titép meuh bak droeneuh saboh umpang? Peue na droeneuh pak inan?" Hana soe seuôt mi meusidroe. Geuwoe Malik bin Dinar kembali bertemu dengan ulama bunoe. Peue geujaweueb? "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Teukeujot Malik bin Dinar, "Pakon, Pak, neuucapkan kalimat nyan?" "Berarti ureuëng nyang droeneuh keubah meuh nyan hana teumasok ureuëng nyang göt." "Pakon?" "Meunyoe göt ka geuteumpatkan bak teumpat Illiyin. Meunyoe nan gobnyan watée neuhôi hinan hana, berarti gobnyan kon ureuëng göt. Tajaklah keudeh u nanggroe Yaman, hinan na saboh mon nyang geupeunan deungon Mon Burhut, hinan teumpat ruh ureuëng-ureuëng nyang jahat, nyang memang keunong murka Allah, maka geuteumpatkan bak Mon Burhut." Teukeujot Malik bin Dinar. Geubeudôh Malik bin Dinar geujak keudeh bak Mon Burhut. Trok keudeh geubi saleuem. "Assalamualaikum, Bapak. Pak, nyoe lôn Malik bin Dinar. Lôn tanyong bak droeneuh, Pak, na teuingat lôn titép méuh bak droeneuh. Pat neupeuduek?" Tiba-tiba geujaweueb mi ayah nyang meutuwah, "Alaikumsalam, hai Malik bin Dinar, méuh droeneuh mantong lagée sot. Oh, si lhée uroe sigohlom meuninggai, lôn lam sakét-sakét. Méuh droeneuh lôn tanom i likot rumoh, na lôn peuduek tanda bak pisang sibak, supaya bék gadôh jeujak, bék icok lé gob." Teukeujot Malik bin Dinar. "Bapak, lôn teupeue droeneuh ureuëng gét, droeneuh ureuëng jujur, droeneuh kayém meuseudeukah, ureuëng taát ibadat. Pakon ruh droeneuh geuteumpatkan lé Allah inan lam mom beuruhut, Pak?" Geujaweueb lé bapak nyan, "Hai Malik bin Dinar, seusunggoh jih bak gampông geutanyoe nyang udeb sapat gampông ngon lôn, lôn na adék kandong sidroe. Adék kandong lôn tinggai bak sagoe gampông. Ka padum thon ka hantom luwak saweue adék lôn. Lôn memang taát ibadah, lôn gemar beuseudeukah, tapi lôn tuwoe, lôn jak hiroe adék lôn, hantom lôn tanyong adék lôn peue na breueh i rumoh peue hana. Tok gara-gara nyan lôn geumurka lé Allah, han geutueng ibadat lôn lé Allah, maka lôn pun dalam murkanya Allah bak uroe nyoe." Teukeujot Malik bin Dinar. "Hai Malik bin Dinar, neutulông jak bak adék lôn siat, neuceurita keuadaan lôn sinoe. Neupeugah bak adék lôn, neuyue peumeuáh keudeh keusalahan lôn nyang pernah menyia-nyiakan dirinya di masa di dalam dunia." Yo Malik bin Dinar, geukalon bapak nyan ahli ibadah kok hinan geuteumpatkan. Geuwoe Malik bin Dinar jak meurumpok ngon adék bapak nyan, mantong tinggai lam gampông nyan di sudut kampông. Geujak Malik bin Dinar, "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Kak, nyoe peurihal abang droeneuh." Geukheun lé kak nyan, "Abang lôn ka meuninggai." "Beutôi, lôn woe idéh tanyoe. Lôn deungoe, lôn tanyong méuh lôn pernah lôn titép bak gobnyan. Gobnyan ureuëng taát ibadat, tapi uroe nyoe ruh gobnyan geusiksa lé Allah bak mon beuruhut." "Pakon?" "Gara-gara gobnyan hantom geupeureumeun droeneuh seumasa udeb lam donya." Geumeungaku kak nyan, "Beutôi, abang lôn seuréng that imeuseudeukah keu ureuëng laén, pih hantom imeuseudeukah keu lôn meusigoe. Padahai lôn meugoe-goe, cot uroe kadang hana breueh ngon lôn tagun, tapi abang lôn hantom ijok seudeukah keu lôn, keu gob sabe imeuseudeukah. Weueh até lôn, teunyata nyoe seubab nyoe beunci dan murka Allah." Geupeugah lé Malik bin Dinar, "Kak, neupeumeuáh keudeh keusalahan dan dosa daripada abang droeneuh, supaya Allah memberikan tempat yang layak bagi abang droeneuh. Abang droeneuh ureuëng gét. Mungkin kalaupun dia punya kesalahan, tok gara-gara dia tidak menyambung kembali tali silaturahmi dengan keluarganya, maka geuleueng jaroe." Adék gobnyan geuleueng jaroe geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya abang lôn. Apapun yang telah berlaku dengan lôn sebagai adiknya, saya sudah memaafkan dia, ya Allah. Berikanlah dia pengampunan, tempatkanlah dia tempat yang layak di sisi-Mu, ya Allah." Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, kesimpulannya, malam teuka, maka neupeulumpoe lé Allah bak Malik bin Dinar bahwa bapak bunoe ka geupinah ruh, kon lé bak mon beuruhut, tapi ka neupinah keudeh bak teumpat nyang illiyin, teumpat nyang tinggi, nyang jroh, yaitu toe ngon Hijir Ismail dan Rukun Yamani. Artinya apa? Demikianlah dalam hidup. Tanyoe kakak beuradek bék that meuhabéh-habéh tu. Bék gadoh tapeugah droe cinta kepada Rasulullah. Berapa banyak pengorbanan kita kepada Rasulullah. Tapi apa yang diajarkan oleh Rasulullah di teungoh-teungoh keluarga, uroe nyoe sangat bertolak belakang. Kita masih ada pemutusan, cerai-berai antara persaudaraan dengan persaudaraan tanyoe ureuëng syik lôn. Maka apa kata Rasulullah? "La dakhalal jannah qati'ur rahim." Han tamong syurga ureuëng nyang peuputôh tali silaturahmi. Maka ureuëng syik lôn sambung kembali, ikat kembali tali persaudaraan kita umat Islam. Maka bernuansalah nuansa agamis sebagaimana yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau hendak dikatakan bahwa berdosa, toh manusia yang hana desya. Taneuk peugah masalah desya, hana ureuëng nyang hana desya, mandum na desya mi, bék ilée droeneuh. Lôn nyang ipeugah igoe pendakwah, penceramah kondang ini tu, lôn mantong mi meutuah meunyoe lôn ingat keu desya teumakot that keu Allah. Kiban pandangan Allah keu terhadap lôn, peu kheueh na meutitik desya bak tuboh nyoe, hana tateu'oh tanyoe mi meutuah. Maka sabe tameulindong bak Allah. Neupeugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Sebaik-baik mereka yang pernah melakukan dosa, segera sadar dan segera kembali bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka harapan dan nuansa barulah yang kita dapati. Lalu kita doakan kepada Allah, "Ya Allah, lagée nyoe meusapat kamoe bak malam nyoe, beulagée nyoe, ya Allah, neupeusapat kembali kamoe di negeri akhirat. Ya Allah, beulagée nyoe pula kamoe neupeusapat lam syurga Droeneuh, beusaboh tampong, beusaboh payong bersama Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham anta khairur rahimin. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afwi indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wal afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amina, ya rabbal alamina, istajib du'aana kullana ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih lôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian diberikan hikmah, juga diberikan manfaat oleh Allah Subhanahu wa Taala, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kekurangan, kejanggalan, atau gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian, kepada seluruh hadirin mi dan ayah, lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that-that meu'ah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.